Absolute Synchronität, meine Damen und Herren, das ist wunderschön. So. Wo is die Woch gekommen? Das weiß ich net. Wieso seh ich mich selber net? Da seh ich mich. Timmy Boy, grüß dich daheim. Popoman. Rest vom Tschernobyl saufen. Ha! Und das, hallo, haben wir jetzt innerhalb, haben wir uns so bleck gesoffen die ganze Woch, dass ich nimmer tröten kann, oder was? Hallo! Na, geht schon noch. Schau her, schau her, geht schon noch. Is eh alles cremig. So. Haben wir schon wieder da. Also, war nix gewesen. Weiß nicht, was da wieder los ist. Grüß mir erstmal in den Haufen, mir nix passiert. Andal, merci für 52 Monate. Halt, tritt zurück. In den ersten 2 Minuten werden keine YouTube-Sachen registriert. Ich sitze jetzt seit der Sommerpause. Die Sommerpause ist 10 Monate her. Ja, ja, hilft eh net. Fluffy Sepp? Bei 55 Sekunden. YouTube ist anscheinend doch wieder schneller. Aber in den ersten Minuten mag's einfach net. Merci für 39 Monate. Halt druff, gut, dass du wieder da bist. Ja, das denk ich mir. Tobi, merci für 18 Monate. Das zweite Mal ja. Bürgerkind, 18 Monate, krass. Was? Luna, Kruzifix, Schluss! Hallo, ich war bloß zweimal nicht da. Schluss damit. Das zweite Mal auch. Bürgerkind, 18 Monate, krass. Tobi, ich weiß nicht, was du sagen möchtest, aber merci für 18 Monate. Luna! Bester Tag, Prüfung mit einer Eins bestanden und Bier schauen. Wie? Letztes Mal durchgefallen und jetzt eine Eins, aber. Hä? Was ist da los? Das, mein ich, passt aber nicht ganz zusammen. Luna, merci dir. Wulfric, oh, jetzt pass auf, steht der Vierer vorn dran oder nicht? Jetzt pass auf, acht. So, eine neue, jetzt halt zwei, 4 Sekunden, nein, Fotzenkruzifix. So, neue Woche, ein neues Gewicht. Ich darf verkünden, dass ich inzwischen auf 155,6 Kilo runter bin. 157 Kilo vorher. Oh, jetzt wird's zag. Damit sind die ersten 20 Kilo geschafft. Ach ja, wie nennt man wurmfreies Obst? Nomaden. Merci, Wulfric. Weitermachen. Ich geb dir, im Juni hast Zeit. Im Juli steht da 1, 4 und dann irgendeine Zahl. Du schaffst es. Ich hätt mir heut tatsächlich auch vorgenommen, dass ich laufen geh. Ob du's glaubst oder nicht. Bin ich laufen gegangen? Schauen wir morgen mal. Nein, halt das. Morgen hab ich Geburtstag. Morgen hab ich Geburtstag, da tu ich genau gar nix außer Zimtschnecken fressen, bis ich speib, und noch mehr Zimtschnecken fressen, bis ich speib. Und vielleicht dazwischen mal eine halbe trinken. Kann auch passieren, weiß ich noch nicht. So, wer ist jetzt, was ist, warum ist da schon wieder alles grün? Kruzifix! Herr Löscher, merci für 78 Monate, Alter. Habe 006, danke für 78 Monate Spaß. Ich sag merci für 78 Monate. Speckmeister, merci für 9 Monate. Grüß Gott beieinander, lebst noch? Ich lebe noch. Und ich lebe wieder. Ich glaube, ich hab in der letzten Woche so viel Reisch gehabt wie im ganzen Jahr noch nicht. So, wie das ist. Hab ich gesagt, 1400? Das ist, also, es ist beidermaßen gleich beeindruckend, oder? Icarus schreibt grad 1400. Es ist beidermaßen gleich beeindruckend, wenn's im Juli entweder 1400 Kilo aufwärts oder 1, 4 und einstellig dahinter abnimmst. Beides wird anerkannt. Holzi, merci für 12 Monate. Am dritten Abend schöner Stream, merci dir. Nissi, merci für 16 Monate. Birger ist das Beste, was der Montag zu bieten hat. Das ist aber auch nicht recht schwer. Ja, das ist auch nicht recht schwer. Da muss ich mich nicht sonderlich ins Zeug legen, um den Montag zu bieten. Herr Kratzer, merci für den Euro. Werter Herr, bebilligen Sie mich. Muss auf andere Gedanken kommen, muss am Freitag meine Oma eingraben. Hört doch jetzt einmal auf in den ersten 5 Minuten mit diesen Scheißnachrichten, Mann! Ich hau's zusammen! Wie geht's om Wauzi? Gut. So. Wulfric, weitermachen übrigens. Herr Kratzer, tut mir leid. Es tut mir leid. Nochmal, in aller Eindringlichkeit. Wenn irgendeine Nachrichten sind, dann wartet halt wenigstens, bis der Stream-Schluss eingeleitet wurde. Bitte! Jedes Mal, wenn wir den Stream einschalten, ist das Erste, was ich lese: Ich hab den eingegraben, der liegt im Sterben, der hat Superkrebs, er hat super Schwulenaids, er hat keine Ahnung. Stop it! Herzl-Spam ist jetzt angebracht übrigens. So. Hab ich irgendjemand übersehen? Ich glaub schon. Herr Kratzer, merci dir. Zodel, merci, 8 Monate. Wie 8 Monate? So fix wie die Zeit vergeht. Ach ja, wie macht die Klingel vom James Bond. Dong, ding dong. Gott im Himmel. Herr Lierst, merci für 8 Monat. Rein in dem Martini. Wie heißt's? Godzilla got a stroke from reading this. Lierst, merci. Oberpfälzer, merci für 8 Monat. Habe die Ehre vom Urlaub, viel Spaß an alle. Merci, Lucky, merci für 16 Monat. Servus zurück, General Demon, merci für 82 Monat. Habe die Ehre, Meister, auf einen guten Stream. Lizenz zum Flöten. Merci, Speckmeister, merci für den Fünfer. Der Emma geht's tatsächlich wieder gut. 2 Wochen fressen ohne kotzen und würgeln oder sonst irgendwelche komischen Sachen. Wird besser, wird besser. Was heißt wird besser? Die is schon wieder beinand. Is schon wieder beinand. Ich mag überhaupt nimmer drüber nachdenken, weil sonst krieg ich einen Kollaps. Timmy Boy, merci für den Euro. Alles Gute zum Tag vorm Geburtstag. Merci dir. Mike, 85 Monat, Kruzifix. 50-50 Squad, doch noch Glück gehabt heut. Ich werd nie wieder Umfrage machen. Weder da herin, noch im Discord, noch auf YouTube, noch sonst irgendwo. Fickt euch mit eurer Umfrage-Scheiße. In Zukunft spiel ich, was mir der Arsch hängt, und ich frag euch nie wieder was. So einfach ist es. Visa, merci für 50 Monat und nix dazu geschrieben. Zeimer Sepp, merci für 21 Monat. Der Birger, erstmal Wurstsalat fressen und ein schönes kaltes Bierle. Ja, ist auch schon Montag. Kann man schon einmal machen. Luna! Ja, hab jetzt einen Notendurchschnitt von 1,7. Voll, was, das haben wir, du bist doch genau dieselbe Mistmatz wie alle anderen auch. Ich glaub, ich hab nicht gelernt, ich bin durchgefallen. Jetzt hab ich einen Notendurchschnitt von 1,7. Hau ab! Servus Birger, hast du guten Urlaub gehabt? Hoffe ich. Nein, hab ich nicht, weil ich nix mehr davon weiß. Weil 14 reicht schon, wenn's nach mir geht. So, schrei nicht so, hab noch einen Rock im Park gehabt. Selber schuld! Da fahrt man auch nicht hin! Doch, tut man schon. Ist echt wie verflucht mit der Umfrage. Nein, wir haben lauter geistig Behinderte, die 6 Jahre lang über den gleichen Witz lachen. Das ist der Grund! Oh, heut haben wir on fire, heut haben wir sehr direkt. Heut müsst ihr ein wenig was aushalten. Ich muss auch eine Scheiße aushalten. So, wo haben wir? Dr. Müller, merci für 6 Monate. Wer ist überhaupt dran? Ich kenn mich nicht mehr aus. Kruzifix, die Liste ist schon wieder so, oder was ist denn mit euch? Ich kann euch wirklich da namen und beleidigen, wie's mir passt, gell? Ist euch scheißegal. Ist euch scheißegal. Birger, du laggst. Ja, ich hab's gelesen! Ich kann nix dagegen tun! Verstehen Sie? Verstehen, YouTube sagt nein! Bei mir ist grün! Wunderschön! Ausgelassene Frames, 0. In Klammern, 0,0 Prozent. Was kann jetzt das heißen? Ich kann nix dafür! Der Meister schreibt, um was geht's? Keine Ahnung. Es laggt, Alter. Ja, schön. Ich kann nix tun dagegen. Kauf dir ein gescheites Internet. Und laber mich nicht voll. So. Nu, heut hab ich Bock. Hoffentlich haben wir ein paar Backseater da. Das wird richtig gut, Alter. Van Hinden. Birger wird morgen endlich 18. Geil, ich darf endlich legal saufen. Auf einen schönen Stream und alles Gute voraus. Sind ja nur mehr 4 Stunden, das stimmt. Eigentlich müsste man bis um 12 spielen, aber einen Scheißdreck werd ich tun. Sag ich dir, was ist. Kirch Matzen, merci für 9 Monate. So, meine Zeit aus, sorry für die Verspätung, Chef. Nein, lass ich nicht sein. Herr Eskaflaun, merci für den Fünfer. Servus, Birger. Hast einen guten Urlaub gehabt? Hoffe ich doch wohl. Ich weiß nicht. Auf einen schönen Stream. Schöne Grüße aus Tirol. Schöne Grüße zurück. Merci dir. Dr. Müller, merci für 6 Monate. Hab ich dem Dr. Müller nicht gerade? Hä? Ich check schon wieder überhaupt nichts mehr. Schon wieder 15 Mal dieselben Namen drin. Dann gebt's ja mal andere Namen! Kruzifix! Niedermeyer Flo, 86 Monate, merci dir, die darf ich nicht ummaulen, weil du da schlagst mich. Hopp, hopp, bespaße mich in meiner Spätschicht. Maul halten, sonst ruf ich deinen Chef an, oder du hast es gleich erledigt mit dem Zuschauen. Cyberfox, merci für 59 Monate. Hoffe, die Frau und du hattest einen tollen Urlaub und seid ein bisschen erholt. Null, Alter. Null. Mir geht's schlechter wie vorher. Ich sag's, wie es ist. Merci dir. Hanni, merci für 13 Monate. Habe die Ehre, Birgbär, du hast letzte Woche etwas gemacht. Ja, gesoffen wie ein geistig Behinderter. Timmy Boy, Birger, das hast du auch schon oft, öfter angekündigt. Ich weiß nicht, um was es gegangen ist, Timmy Boy. Ich weiß nicht, was du redst. Frau Herzinger, merci für einen Euro. Der Birger, auf einen geilen Stream. Da kann ich jetzt nicht dagegen schmatzen. Frau Herzinger, Dankeschön. Barbarian Max, merci für 51 Monate. Haut rein, Chef, die monatliche Miete ist auch wieder fällig. Ach ja, du laggst. Ja. Tizian Stern, meine Uhr ist überhaupt nicht sehr noch. So. Evi, YouTube ist doof, kann meine Nachricht nicht senden. Da hast du das eh senden können. Da, ich seh's doch eh. Hier, senden gekonnt. Hier, merci für 17 Monate. Lünsepp, habe die Ehre, Birger, es fucking schöner Stream, außer Bier hell. Heute, also sehr eine herzlose Kurznachricht vom Löwensepp hab ich schon lange nicht mehr gelesen. Gell, so nicht! Merci dir. Kein Fatzo, merci für 51 Monate. Herr Karl, merci für 55 Monate. Servus, Birger, schöne Grüße aus Oberösterreich. Ich nimm nur Grüße entgegen von Niederösterreich. Anderer Name, merci für den Euro. Besser, besser. Sturmlakei, merci für 48 Mal. Auf geht's mit dem Heinrich 007 aus Skalitz. Schau mal, ich find net, dass der ausschaut wie der Heinrich. Ich weiß net, wie da manche Leit draufkommen, ich weiß es aa net. Jawohl, das is das mit die Umfrage. Schreib en gscheiten Satz, dann gib ich dir e Antwort. Mike, merci für 75 Monat. Sind lame, auf weitere 75. Ich erinnere dich dran, wenn du bei 150 bist. Wenn ich das noch weiß, dann bau ich mir selber e goldene Statue fürs Rathaus viere. Das sagt der, wie es is. So, Freunde der Sonne, Schluss jetzt mit der Umenandersaberei. Jetzt hätt ich fast iifgestarrt. So nicht! Ich fürchte, ich hoffe, das Spiel ist gut, denn heute ist mir nach Kritik üben. Meine Damen und Herren, mir spielen heit ein James-Bond-Spiel. Ich weiß net, wann ich das letzte Mal ein James-Bond-Spiel gespielt hab. Ich hab sehr viele gute Erinnerungen an GoldenEye. Aber das war halt 1998, Kinder. Dazwischen sind sicher irgendwelche James-Bond-Spiele gekommen, aber die hab ich net gespielt. Und jetzt schauen wir mal, was da passiert. Das hätt ich gesagt. Manch einer empfiehlt Gamepad. Bin ich mir nicht sicher. Luna! Liebe Grüße aus Niederösterreich. Die da, die nimm ich. Aber du hast verschissen, weil du eine von denen bist, ich hab nicht gelernt, ich glaub, im sechsten Teil 1,7. Na, is schon vorbei. Timmy Boy, ich schreib, wie's mir passt, net wie's dir passt. Werden wir dann, solang da ein Euro hinten dran hängt, is mir das scheißegal. Timmy Boy, merci dir. Evi, merci wieder Fünfer. Schluss jetzt, Kruzifix! Es is 10 nach is. Hier, 11 nach is. Ich flipp aus mit euch. Wieso sehen wir jetzt da wieder nix? Kann man das nicht pegeln? Ja! Erstes Licht! 007! Und ich glaub, der Untertitel is so Earn Your Number oder irgendwie so. Doppel-Nuller, sag ich feig nur! Press F für Spielen. Machen wir. So, bitte lehnen Sie sich zurück. Geil, Biffy Sepp, merci für den 52. Biffy, geil, Biffy, frisch am Schütteln, bis cremig wird. Na, Schmarrn, Grüß aus Konstanz mit meiner Walther Pew Pew K bei. Dass du einen Vorschlag hast, das wissen wir schon, das wissen wir, seitdem du da bist. Ewig. Nein, hab meine Nachricht nicht senden können und es geht immer noch nicht, aber ich hab ja noch bis 22 Zeit. YouTube stört wohl ein Wort. Das Wort tät ich jetzt gern sagen, aber dann bin ich auch fort, dann kann gar keiner mehr was in den Chat reinschreiben. So. Freunde, Schnauze halten jetzt. Mir spielen jetzt. Da steht's eh riesengroß, verdiene deine Nummer. Schauen wir mal, ob das was kann. Normal, Story Purist. Bond muss taktisch mit Gesundheit, Ressourcen und Fähigkeiten haushalten. Na, das ist nichts für mich. Ein ausgewogenes Spielerlebnis, bei dem Bond und seine Feinde fair aufeinander abgestimmt werden, die empfohlene Option für den ersten Durchlauf. Das hört sich doch vernünftig an. Spielen wir auf Mittel, ich mag mich nicht stressen jetzt. Hallo, ich komm frisch aus dem Urlaub. Ich brauch erst einmal, weiß nicht, ich brauch sowieso, eigentlich brauch ich die Infusion. Ich sag's, es is, eigentlich brauch ich die Infusion. Ich glaub, ich brauch die ja immer noch, auch wenn der letzte Rausch schon zwei Tage her is. So, aufpassen jetzt, Schnauze. ETA 3 minutes. Going in low. On station. Lead. Es gibt leider keine deutsche Sprachausgabe heute, sei mal. Flag raised on a retrieval mission. 18 scientists and engineers. No comms, no morning check-in. Been offline 64 minutes and counting. We need visuals and a status. That's one expensive wake-up call. Aber geil, merci dir. Must be more to it than that. Let's see. Norwegian weather satellite picked up an unusual heat signature a couple of clicks off coast 2 hours ago. That's all I've got. What sort of retrieval are we talking about? Die Klassiker, die Aussagen kommen nur von Leuten, die in der Arbeit Kaffee holen müssen. Anders kommt man da nicht drauf. Ja, ich kann kein Englisch. Das kann ich auch nicht. Ah, da, schau hier, Schäfer. Ah, Explosion. Jetzt können wir aufpassen. Wie ist denn das gegangen? Sollte man die Täuschkörper nicht vor der Raketen abwerfen? We are under attack. Follow it down. Fire incoming. That's it. Repeat, that's it. Du Meister, du stehst doch gefährlich an der Tür. Tschüss. Oh, famous last words. Hui. Ja, ein bisschen. Der Typ an der Tür war auf alle Fälle hui. Seh ich schon wieder, 100 Leute gehen schon wieder aus dem Stream aus. Ich muss lesen, oder? Lesen. So. Was ist jetzt da? Blubbel oder was? Sind wir doch wieder bei Subnautica gelandet? Blubbel. All I can see are Blubbel. And the helmet. Schlossen. Merci für 26 Monat. Hey, binanand, hab ich was Wichtiges verpasst? Bin, ja, das Leiternehmen hast verpasst. Und dann nehmen die jetzt solo. Entschuldigung wird nicht angenommen. Abhauen. Merci dir. Jetzt passt auf, Kruzifix, und jetzt mit der Donaterei auf. Haben wir das etwa mir, möcht ich sagen. Ah, schaut fast so aus, gell? Schaut fast so aus. Haben wir das mir? Bin unschlüssig, ich seh's noch nicht gescheit. Da kann voll lang die Luft, als Kind hätt ich gesagt, da kann voll lang die Luft anhalten, schau hin. Was für ein Mod hast du für Subnautica 2 runnergeladen? Gar keine. Die 007 Mod. Holt uns jetzt da bald einmal Pass oder nicht? Wie? I'm a simple man. I see W, I press W. Das steht W für Wartmen. Im Englischen ist es not the white from the egg oder so ähnlich. Da hat meine Uhr immer schon auf den Arsch geschaut. Blubbel! Immer nur Blubbel! Da saufst, wenn du nix druckst. Jetzt tät's mich auch interessieren. Basti, merci für 25 Monate. Ich will nicht so weit unten gewesen sein. Da, oder ist es eine Narbe hier? Haben wir sofort da, oder was? Okay, Sensi ist okay. Da ist der gelbe Bänderleger. Oh, was war da? Da ist gestanden. Was ist da gestanden? Mir rinnt's Blut aus der Fotzen. Muss ich da hinter? Ich weiß nicht. Da zwickt man uns durch, hey. Okay, okay, passt. Oh, da hab ich kurz gemeint, ich bin von einem Hai angegriffen. Was ist dieser Krebs? Geil, wir haben am Strand Krebse töten. Ja, nimm den Hank. Der hat nicht schon. Okay. Funkrauschen. Du mit Ziedermeiring. Press F für Contact. Da ist nur einer, der leicht schon hin. Da gehen wir hin. Kannst du laufen auch? Kann er nicht. Wir wollen uns freust damit. Das Spiel hat blaue und gelbe Kanten. Ich hab noch keine blaue Kanten gesehen bis jetzt, aber wir werden schon sehen. Schier der gute Mann, der leicht. Was ist hier los? Oh, der Chronoglip. Oh! Drücke C, um in Deckung zu sprinten. Disgusting. Da geht's hier da auf. Los. Sofort anfangen mit Stealth-Missions. Stealth ist meine Spezialität. So, dreht sich jetzt von denen Hunden noch irgendjemand um oder nicht? Was ist mit dem da hinten? Gehört der zu mir oder ist er besser? Ich weiß ja gar nicht, wo ich überhaupt hin muss. Ich geh jetzt einfach mal da lang. Schauen wir mal, ob wir sterben oder nicht. Oder warte mal, gehen wir da hinten, was ist mit dem? Oh! Er geht aber schnell. Er geht aber. Was jetzt schon Schwierigkeit ändern? Echt jetzt? Ich mein, vielleicht, weiß ich nicht, der hat so gleicht wie die anderen. Mei, oh mei, oh mei. So, nochmal. Links, rechts umsehen. Warte, ich schau mich um! Ah, ich schau mich um, Alter! So. Dann werden wir wohl doch da hinten zum gelben Kantenmaler müssen. Hab ich das Gefühl. So, meines Wissens dreht sich der nimmer um. Mir gehen einfach. Komm, mir gehen einfach. Geht des net a Stickerl schneller, Mann? Jetzt gehen mir da einfach spazieren davon, oder was? Ja gut, er werd schon wissen. Er werd schon wissen. Er werd schon wissen. Los. Erwischen lassen brauchen mir uns auf alle Fälle net. Wunderschön. Kauere mit Strn. Ich kauere. Achtung, ich kauere. Ich kauer da unten rein. Ich mein, dass ich mich da unten reinkauert. Da wieder irgendein anderes Arschloch, das ich wieder net seh. Ja, passt. So, die Frage is jetzt, ob ich da vorbeikomm oder net. Oh, ah ja. Schaut schon wieder besser aus. Schaut schon wieder besser aus. Wie gesagt, Stealth ist meine Spezialität. Gut, dass mir Geheimagentenspiel spielen. Das ist wichtig. So, jetzt gehen mir da vorbei. Kauere dich in hohem Gras nieder, um versteckt zu bleiben. Sehr gut. Sehr gut. Ein guter Zeitpunkt zum Anrufen, grad dass es net klingelt. Was ist denn jetzt? Sollte ich da irgendetwas tun? Ja, die werden schon net reingehen ins Gras. Aber schön zum Sehen, dass man sich so dermaßen 1 Meter davor im Gras verstecken kann. Ich hoff, dass ich's mir merken kann. Hat man da, was ist denn das da für ein Ring? Ist das, wo man gehört wird? Oder wie schaut's aus? Da oben. B und leer zum Klettern. Ja. Wo müssen wir überhaupt hin? Halt, stopp. Werden schon woanders hinschauen. Basis. It was an ambush. Both choppers down. Hostiles are organized and heavily armed. Fünf. This is MI6. We're taking control of this mission effective immediately. Are you injured? I'll live. Good, because we need your help. What's your name, soldier? Bond. Oh. You're not SAS. They're grooming. In training. We'll have to make do. I need you to be our eyes and ears on site. Do you see a camp? Nein. No, but there's some light coming from the other side of the mountain. That's it. Get there. Das akzeptieren wir einfach so, dass die so mit uns redet. Lokalisiere das Lager. Werden wir schon finden. Das heißt, mir haben noch gar keinen Agent. Gotta find higher ground. Gotta be a way over. Higher ground, I hang around. Da grab ich mal. So, haben wir, ist das Assassin's Creed MI6 oder? Ja, die schauen jetzt auch auf keinen Fall auf, da bin ich mir sicher. Du, da fehlt sich nix. Da fehlt sich nix, die schauen da niemals auf, die sehen uns nie. Halte S und zum Absteigen. Are you sure you're up for this? Adrenaline can mask even significant damage. Better keep those levels up then. Aha, aha, aha. Ich riech doch, dass da schon wieder irgendjemand daherkommt, oder? Jetzt können wir auf einmal rennen. Na gut. Na gut. Haben wir schon unterwegs. What is it? Just taking. Wie kann man doch jetzt da irgendjemanden hinterrücks umbringen? It looks like the hostiles are heading back to the camp. Tell me about them. They're an international group, speaking English but with accents, capable and well organized. Ex-military. Firearms are unfamiliar, I'd guess special issue. That's good. But keep your eyes peeled. Wo wir da hin müssen? Tell me, Why is MI6 getting involved here? The retrieval camp has been compromised. How and by whom is what I need your help figuring out. Yeah, but why MI6? That's classified. Okay. Well, who's running the retrieval mission then? Was gibt's da? Also classified. Gibt's da Sachen zum Entdecken? How can I help if I don't know what's going on? By doing exactly what I tell you. Yes, Mom. Was hat er jetzt gesagt? Yes, Mom. Okay. Das is wie der Schulweg von meim Opa, ja, genau. Aber für das liegt nur zu wenig Schnee. Have you located the camp? Grafik is übrigens gut, das gehört ja auch gleich mal angemerkt. I hope I'll see it when I clear the top. Aber das is ja bekanntlich nicht alles. Das Voice Acting is on point, muss man auch mal sagen. Ladescreens auch. Retrieval mission. Kennst du From what exactly? Alien technology? Not quite. What then? Lol, ich wollt jetzt grad How long were you in the water for? You're dodging the question. Then you're hypothermic. Get to the camp and find some warm clothes. I need you operational. Ich muss jetzt ins UFO-Lager einbrechen und mir a Hosen stehlen, oder? Okay, für das, dass wir grad mit dem Helikopter abgestürzt sind, sind wir ziemlich fit unterwegs, du. Ziemlich fit unterwegs sogar. Was wird, wenn ich so mach? Fingers are the first to go. What? In the cold. First they hurt, then nothing. Right. Okay, okay. Sind wir schon unterwegs. Aber schön. Kameraführung 10 von 10. Wo haben wir? Da. Das war nicht so schön. Ah! Nicht! Na nicht! Nicht! Was sind das für Steckern? Sind das Bewegungsmeldersteckern? Ich mag's eigentlich gar nicht wissen. Da vorn steht einer. Ich glaub, es is nicht gut für uns. I see some perimeter markers. Good. You're close to the camp. Ein ins Gras. Im Gras haben wir unverwundbar, wie gehört. Water certainly doesn't help. You're in water again. Better than getting spotted. Was ist denn das wieder? Hab ich irgendwas zum Ablenken oder so? Freezing. That is the entire camp and perimeter. Enough to level this place. Yeah. Huh. This one's armed. They are all armed. Thank you, MI6. Wie wollen wir denn da rauf? MI6 explosives. You're the ones running the retrieval mission. Not officially. And you set up a grid of high explosives covering the whole area. It's a post-mission cleanup measure. Thermochemical sterilization. I didn't want you to get worried. Chemical sterilization. What's to worry about? Thermo. And it's quite safe. What's not, however, is you still out in the cold. Yes, I know. Kann ich da was drucken? Da hinten ein Fenster neben Gelb A2. Oh shit, wie komm ich denn da vorbei? Komm ich da vorbei? Ich weiß es nicht. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Ich schleich mich durchs Fenster. Es ist ziemlich ineffizient, mit acht Leuten irgendwo einen Eingang zu bewachen, aber das eine kaputte Fenster interessiert keinen. There's a window here I can get through. But that's none of my business. Entschuldigung, habt ihr Hosen für mich? Meine is drecknass. That'll do. Genau, die haben einfach eine Jacken über die nassen Hodder drüber, dann passiert nichts mehr. Oh oh. Stigao si. Oh. Gde si bio do sada? Oh, Russ. Stižem za sekund. Oh. You speak Serbian? Montenegrin. Picked up a few phrases while mountain climbing there. Ah. Man of hidden talents. Now, let's figure out who these hostiles are. Schaut aus wie der Kassenbon von der Berlin Cafe, Stadtmetzger. November 17th. Paid in cash. Interesting. Eine Quittung von Die Bohne Keep it coming. in Berlin vom 17. November. Bar bezahlt. Okay, was tue ich da damit? Durchsuche den Raum. Do hinne is en Toter. Wer übrigens Lag-Probleme hat, sollt vielleicht emol, ich weiß net, den Browser zumache, YouTube zumache, nochmal aufmache. F5 drucke. Weil bei den meisten scheint's zu gehen. Was haben wir da? Aktenkoffer. Briefcase. Er wurde offenbar It's full of ashes. One of ours. Self-ignites if opened wrong. Oh, ja, haben wir schon bei den Gadgets. Er wurde offenbar mit Gewalt aufgebrochen. Was auch immer sich darin befand, wurde dabei zerstört. Zerstört! So, wie schauen wir da aus? Nein, außer geht immer noch nicht. Wir haben noch nicht alles durchsucht. Da hinten liegt noch ein Toter. Da müssen wir uns auch noch anschauen. Durchsuche den Raum. So, sonst noch irgendwas Interessantes? Nein, das darf man von der Weiten schon sehen. Das ist okay. Someone's lying here. He's been shot. So, Peng Peng! I found one of their guns. Gehört einem der Feinde. TXK Biom. TXK Biom. Discontinued. Also, it's biometrically locked. Brilliant. Super, dann können wir's liegen lassen. Schneidet dem anderen den Finger ab, dann können wir's vielleicht eh nimmer. Du, da hat jemand vergessen, das Wasser zuzudrehen. Nee, was haben wir da? MI6-Wissenschaftler. Was ist hier los? He's dead. Ach was. Foster. One of yours? Senior engineer. Keep going. Die Alte ist so herzlos. Ich muss scheißen. Da nicht. Physics. Oh, schau dir das an. Hey, oh, sogar inklusive Spiegel zerbrochen. Schau hier. Schau hier. Schauen wir mal, wie weit dass wir rausziehen können. Warte mal. Leider nicht weit. Anscheinend ist er an der Seite festtackert. Haben wir sonst irgendwas drin? Nö. Durchsuche den Raum. Ich möcht noch irgendwas durchsucht haben, aber ich seh nichts mehr, was zum Durchsuchen gab. Was ist hier los? Was ist hier als letztes Scheißhaus? Haben wir das schon angeschaut? Ja. Da waren wir drin. Hitman Easter Egg. Ja, da hab ich Hitman zu wenig gespielt, dass ich da Anspielungen auf Hitman herausfinden könnte. Wieso soll ich jetzt das da öffnen? Ich glaub, dass das keine gute Idee ist, aber ich werd's einmal probieren. Heading into the camp now. Don't draw attention to yourself. Oh, wir haben ja Sturmmasken, dann ist alles gut. Ja, der gelbe Kantenmaler, der hat sogar einen Weg am Boden gezeichnet. Das ist ein guter. Das ist wirklich ein guter. Muss ich hin? Durchsuche das Lager. Ich mein, nach was such ich denn? Was ist das? Com device. Military grade layered encryption. Hard to come by. Okay. Verschlüsseltes. Ja, passt, der leichte Hosensack, gell? Rocket launcher. Serial 394KLB211. The launcher is part of a US shipment stolen in Algiers 9 years ago. That was fast. Keep digging. We're not done. Die ist wirklich schnell, die Alte. Aha. Oh, Map! Torn grid map here. That's just a site explosives protocol from the MI6 handbook. Patch. Red and white checkers. In this context, could reference Croatia. Da könnte sie recht haben, aber da fehlt doch nur Blau, oder? Was haben wir da? Lighter inscription. S. Popovich. Good. Too common a name. Keep looking. Erstmal Keep searching for info on these people. We need to learn more about them. Gehen wir doch mal da weiter, hätte ich vorgeschlagen. Shit! Shit! What's it doing? I barely brushed that thing, and it started moving. Hey, you! Back this up for me. Remote's right there. Wo ist der Remote? I can't find the remote. Where is the remote? There is a remote. Damn thing. Where's your one? Muss ich das jetzt wirklich zurückfahren oder macht er das automatisch? Those 9 mil lost on the German job. And that cleanup, that was messy. Über diese zufälligen, detaillierten Gespräche zwischen maskierten Männern. You've got this, right? Inklusive Zahlen. Man. And some of them just mentioned a messy German job. 9 million lost. Hang on. Da blinkt was. I know exactly who we're up against. A Balkan gang of thieves known as Arrowhead. Notorious for never leaving any witnesses. Balkan-Gang? Listen, I'm going to ask you to enter the big central tent, but what you learn in there can never be mentioned to anyone. Understood? Heading there now. I'm serious, Bond. You haven't signed the Official Secrets Act. I need to hear you say that you accept and acknowledge its ramifications. I accept and acknowledge. So einfach geht das. Geht das, wenn ich, weiß ich nicht, irgendwelche Software installiere, nicht, also. So, Eichel 7. Neues Sammelobjekt. Das is, Scheiße, wie heißt der? Fuck, hab ich's immer vergessen. Nicht der Welli, nicht der Max. Der andere. Wie hat er geheißen? Spitz! Jetzt halt. Haben wir da irgendwas? Da is er. I'm a simple man. Ich seh en Hebel. I press, so irgendwie. Zack, Bausparvertrag, alles. Der gute Spitz. Sicher, so ja, so. Ich hab gehört, du hast beide Helikopter wieder bei einer Minute runtergeholt. Ich hab mir heute auch schon zweimal einen runtergeholt. Das war der typische Schmarz eigentlich. Der typische Balkanschmarz. Man, das können keine Balkaner sein. Da liegen nirgendswo Cevapcici umeinander. Ohne mindestens ein Cevapcici glaub ich kein Wort. Stimmt, so sagen auch noch ein paar. Ich weiß nicht, in was für einem gottverlassenen Bauernbüffi-Dorf, dass man so sagt, aber das gibt's, ich weiß es. Entering now. Any bombs I should know of? None you should know of. No. Irgendwelche Bomben, von denen wir wissen sollten. I can't. You're still on an ETA basis. Das schaut ja verrückt aus, du. Das erinnert mich ein bisschen an E.T. Mission protocol grey envelope forbids any overt mention at this encryption level. Will not discuss any specifics. Was ist hier los? Überall Bomben. Now, do you see the object? I'm afraid that's classified. Hey, wenn's jetzt da um UFOs geht, dann flipp ich aus, das ist schon klar. What's that noise? What? Distortion. Oscillating. Oh. Now it's gone. Wenn's jetzt da um irgendeinen UFO-Scheiß geht, dann rast ich komplett aus, das ist schon klar. Schauen wir, was da los ist. I'm looking at the thing now. Or what's left of it. I need you to look for the OBC unit inside. OBC. And that is? Right. Onboard computer. The size of a shoebox, probably suspended in some shock absorber. Das ist eine Amazon-Serverfarm. It's gone. Damn. Have a look around the tent for it. On it. Warum hör ich da radioaktives Geigerzählergeknackse, obwohl ich keinen Geigerzähler besitze? Was ist hier los? Was ist hier los? Was ist hier los? Irgendwo was zum. Ah, da, hier, Blackbox. Just keep looking. Die Alte ist so herzlos, warum ist denn so? Hör auf jetzt, was ist denn da drin? Uh, Sauerstoffflascherl. Super, gut, dass ich's aufgemacht hab. Was haben wir da? Haben wir noch eine Blackbox? Überall der gleiche Schund drin. Breine, Breine, keine. Oh. Are you sure it's completely sealed? It's sealed. Dicht. Come on. Come on, lad. They're wearing hazmat suits. Should I worry? Give me a sec. We got what we came for. Let's get the hell out of here. We get on the Zappen in 3 weeks, strike gold in Brazil. Works for me. The others are preparing the final cleanup now. Ever been to Brazil? First time. What's it like? Beaches and... Bob, did you mention... Was ist mit Bitches und was? I need you to do exactly as I say. Do you see the red door? Head for it. Right now. What? You need an antidote. You've been exposed to a nerve agent. Oh oh. Finde das Gegenmittel. Ich geh zur roten Tür. Mir, I'm a simple soldier. Du sagst, ich geh zur roten Tür, dann geh ich zur roten Tür. Bin schon unterwegs. What's this? Decontamination. What exactly am I looking for? A green box with a bright orange stripe. Probably tucked away somewhere. Eine grüne Kiste mit. Da, ja, ja, ist gut, ist gut, schaut gut aus. Oder auch nicht. Da müssen wir wahrscheinlich da hinten gehen. Die Kisten sind blau, das kenn ich grad noch. Da, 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 das ist gut, das ist gut, ja, das schaut doch gut aus. Uh, ich seh nichts mehr. Ha! Die Sicht bin ich gewohnt, so hab ich die ganze Woche ausgeschaut. Which one? What? There's two of them. Why not both? Here goes nothing. Okay. Sebian schreibt, ich hab net aufgepasst. Was is jetzt? Mir hammer da in dieses große Zelt reingegangen und da is anscheinend irgendein Nervengift drin. Verstehst? God. Bond, you okay? That might be pushing it. What next? Have a little rest and then get to somewhere safe. You've done great. We'll have an extraction team pick you up in about an hour. They still have that thing you're after, and they're about to leave. Yes, and we'll let them. Thanks to you, we've been able to deduce exactly who the buyer is, where they'll be meeting, and at what time. We'll intercept in a controlled environment with no risk to the asset. You just get out of the camp and sit tight. Das heißt, wir müssen uns wieder ausschleichen. Hostiles have him. I don't fancy his chances. I'll follow. See what I can do. You're in no state. They'll spot you and kill you. Remember who you're up against. Wrap it up. Now you start to worry about me. I'm taking this one to the others. G9 or V4? Doesn't matter. Sind wir schon unterwegs, sind wir schon unterwegs. What's the point then? Springen können wir stark. They just shot him. Ich fürchte, das wird's wohl gewesen sein mit unserem Freund. Im Birger sein Gesicht, he's taking things serious. Das Spiel is a serious. Ich bin ein bissel hooked. Bis jetzt find ich's ganz nett. Das haben wir zwar noch nicht recht viel gesehen, aber Charaktere sind cool, Voice Acting is on point. Ich liebe es. But the hostiles plan to blow up the place. You need to get out of the blast zone. Oh, I need to save those people. That is not your call. Stand down. That's an order. Listen carefully. You have less than 1% chance of success. Now stand down. I'll take those odds. Bond. Ja, aber das ist doch dumm! Was der mir jetzt da? Ich weiß nicht mal, wie man irgendjemanden umbringt. Two containers, V4 or G9. Which one's first? Durchsuche die Container B4 und G9. B4, G9. Ich glaub, ich nimm G9, aber wie soll man da hinkommen? Ich kann ja. Ah. Nutze deine Umgebung, um versteckt zu bleiben, nutze Steuerung, um weniger Aufmerksamkeit zu erregen. Erregen. Okay, no time to hesitate. Those people need my help. Keine Zeit vergeuden. Jetzt ist die Frage, probieren wir's einmal da hinten. Aber wie? Wir haben ja keine Ablenkungsmöglichkeiten. Ich muss ja da. Doch, da ist was. How much longer have we got? How about we turn it up a bit more? I'll need to roast your chestnuts. I have to be somewhere else. Should be able to use that crevasse to avoid being spotted. Container G9. That's where I'll find the captives. Nein, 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 nein! I wish we had some of this gear and kit. Just what I need. Do it. Stop! What are you doing? I'm not doing anything! Just stop it! Cloud! I don't know how to drive this thing! Shit! Help me get our stuff out of the way! Who's that? Good girl. This should keep them busy. That you? Okay, chill. Chill. Mechanischer Fehler, Johann schaut sich das an. Ich hab nicht ganz gelesen, was da unten gestanden ist. Was muss man mal? Von der anderen Seite verschlossen. Fick dich. Das ist die Frage, können wir da links außen rundum? Schaut schon mal nicht so schlecht aus. Können wir da was sabotieren? Nö. No backing out now, James. Need to find those captives. Miss you. Tell Thomas and Martha Daddy loves them very much. Ist da Gras, wo ich mich verstecken kann? Nicht wirklich, gell? Ja, wenn ich das jetzt einschalte, dann kommt er ums Eck rum, oder was soll denn das werden? Soll ich ihn umhauen, oder was soll ich machen? Probieren wir's einfach mal. Das probieren wir jetzt einfach mal. Es hilft ja nicht, vielleicht kann ich jemanden outtaken aus der Deckung raus. Topf oder nicht Topf, wir werden sehen. Ah ja. Geh mir um da! So, drum schön kannst haben. Looten, kann man die looten? Biometrisch gesperrt. Das ist einmal die erste fucking realistische Blockade, dass ich jede scheiß Waffe nehmen kann und rumballern kann wie ein Behinderter, die glaubwürdig. Okay, so, können wir da mal reinluren? Servus! Oh ja, jetzt sagt er nicht, da machen wir wieder zu. Machen wir da wieder zu, damit nichts passiert. So, servus! Schauen wir mal. Was haben wir da? Überspringen? Nein, überspringen wir hier nix. Den knocken wir jetzt auch aus. Je weniger Spackos da umeinander stehen, desto besser. Hier, X, Takedown. Einen sauberen Leberhaken. Dann passt das. So, kann man die Leichen wegtragen? Nein. Gut, Leichen ist vielleicht auch ein bissel übertrieben, aber du weißt schon, wie ich mein. Was haben wir da hin? Da haben wir nix hin. Passt schon. Also hätte ich einen Bleistift, ginge es sicher besser. Oh, schmaler Grat zwischen John Wick und James Bond. Let's hope Lady Luck is on my side tonight. So. Remind me why I'm the one babysitting these breathing problems. Weißt, was mich jetzt interessiert, ob er meinen Schatten bemerkt? The inventory. Expendable inventory. I already told him I'm not someone who likes to babysit loose ends. Ja, halt einmal! Okay, vielleicht sind's doch Leichen. Bin mir nicht sicher, ob die bloß bewusstlos sind. Schlüssel zum Lagerraum, das hört sich doch vernünftig an. Jetzt weiß ich nicht, was gibt's da noch mehr? Was gibt's da noch? Alles wird geklaut. Satellitenteil. Sammelobjekt. Freilich sammeln wir mir Satelliten. Was tät man sonst damit? Da machen wir die Bumsbude mal auf, damit wir abhauen können, wenn's pressiert. There you are. Ah, schau, da hat unsere Spätzchen. Kann man das wieder zumachen? Nein. Oh, thank God. Servus! Hey, listen. We don't have much time, and we need to get you out of here. What's the plan? Can't we just sit tight and wait for the others to deal with the hostiles? I'm all you've got. Just one guy. Hallo? Mein Name ist Get a grip, Irv. Bomb. What about the others? We can't leave without them. Others? In B4, other side of the camp. They split us in two groups. They were really rough. I hope they're okay. Okay. You need to stay put while I free them. Then run east on my signal. What kind of signal? You'll know when you see it. Ich lass schon alles ganz laut über das ganze. Was ist das? Befreie die Geiseln in B4 müssen wir noch, oder? Jetzt weiß ich nicht, was haben wir sowas wie Map? Haben wir überhaupt irgend sowas wie. Ah, was ist das? Sammelobjekte. Herausforderungen. Objekte, Ziele, Gadgets. Ja, wir haben ja offensichtlich auch nur im Tutorial, ne? So, jetzt schauen wir da mal ums Eck um und schauen wir mal, wie wir da umkommen. Wo müssen wir hin? B4 hat's geheißen. Das ist ja da hinten. Wie soll ich denn das machen? Geht's da? Oh, okay. Oh, schauen wir mal bis da unten. Oh, na, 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 na! Ah! Okay. Passt schon. Wird schon gut gehen, schauen wir mal. Hängen. Na, hängen tun wir da jetzt mal nicht. Da zwicken wir uns jetzt da durch den Schlitz durch, hätte ich vorgeschlagen. Ah. Jetzt, wenn ich halt da aufisehen kann, gell? Schau hin, das ist ja fast wie gemacht für uns. Fast wie gemacht für uns. So, da war der gelbe Seilverteiler. Was haben wir jetzt da? Haben da irgendwelche bösen Buben? Böse Bubis? Tu mich hängen. Oh! Wie soll ich denn das bewerkstelligen? Da sind 15 Leute vor der Haustür. Hallo? Ja, gehen wir wieder. Das ist nichts für mich, da gehen wir wieder. Da, glaub ich, geht's auch nicht weiter. Können wir da, meinst du, mal da ins Fenster rein? Aber da ins Fenster rein schauen. Ja. Oh, oh, oh. What was the point? What was the point of what? Sauber die Umdreh, du Huren! You're finally here. Ich bin finally here, das stimmt. Gut, dass ich da bin. Listen, I already freed your friends. We don't have much time. Ich seh da überhaupt kein Problem. The hostiles are planning to blow up the camp. Ich seh da nur absolutes Stealth Pro Gaming. Oh God, oh God. They can't. That idiot was in charge of the detonator. Still, these guys mean business. We need to go. Wait for my signal, then run east. What's the signal? Any ideas? If you topple the central mast, we'll all hear it. It's barely standing in this storm. Snap one of the wires, and I bet that'll be enough. Here, the detonator. Herr Allgäu Zocker, merci für 60 Monat. Kuss auf die Nuss. Fridolin, merci für 9 Monat. Brezelsalz, merci für 63 Monat. Basti, merci für 25 Monat. Timmy Boy, B4 und G9, Treffer und versenkt. Why don't you pick up the detonator? Positive Donation-Nachricht von dir. Kann ich nicht umgehen damit, kann ich nicht umgehen damit. Lauf ich rot an und muss mich verstecken. Don't leave the detonator lying there. So, was haben wir da? Zünder! Der Zünder für was? When it goes, you run east. Towards the sunrise. Got it. In Richtung Sonnenaufgang. Vollsprint, ja. Good luck. Aha. Aha, aha. Bist du immer. Okay, was war immer? Ich meine, ich muss nochmal durchschleichen. Saboteur! Trap Foxy, merci für 22 Monat. N'Abend zurück. Und Dankeschön. That should start things up a bit. There's the signal. Ja, ich renn jetzt einfach mal da in die Richtung, wo's blinkt, ne? Gib ihm a Schei. Oh, oh. Oh nein, keine Quicktimes. Das ist nix für mich. Quicktime ist nix für mich. Ah, press E! Und den. Da darf ich nimmer mit der rechten Hand hindüdeln. Mit der linken ein bisschen langsam. That's what she said. So, kurz gemeint, wir haben die Kugel gefangen. Scheiße, absolutes Souverän war das. Oh, haben wir gerade unseren ersten. Oh. Ich verstehe. Hey, come on. Come on. What are you doing? Come on. Run. Lauf, Forrest, lauf! Uh, das war knapp. Lauf, Forrest, lauf! What is. Alter, die fahren uns mit einem Panzer nei! Und treffen auf 2 Meter keine Ziele nicht. Ja, okay, kann man so mal. Gut, dass keine zwei Panzer haben. What? Jetzt aber. Shit. Sag mal! Jetzt geht's zu. Ja, lass mich fahren mit dem Ding! Come on! Und Gas! Ich weiß nicht wie, aber Gas! That escalated quickly. Everybody okay? There's a way out. There is a way out. Oh, wird die Musik langsam lauter wird, hörst das? Ah, da. Ah, helfen wir ihm noch schnell. Bond is a good guy. Ah, so mögen wir das. Oh, oh. Hätt mich aber auch gewundert, wenn ich mit dem Quad einen Panzer kaputt machen kann. Ja, springt's einfach. Ich habe das Gefühl. Ja, vielleicht auch nicht. Aber ich hab ein Funkgerät. Stop! I've got the detonator! Hold your fire! What is this now? You gonna blow us up? Yeah, thinking about it. And destroy the asset? MI6 would never. I'm not MI6. The name's Bond. James Bond. He's with me. You sound familiar. Today's not about me. It's about you and the incident last month. Come on. Your visitor's pass, Mr. Bond. Thanks. Okay, das war, also ich bin jetzt nicht der allergrößte James-Bond-Fan auf diesem ganzen Planeten, aber das Intro vermittelt einen typischen James-Bond-Flair. So you need to stick with me. Und ich glaub, das passt, das schaut richtig gut aus. Sie kommt mir ein wenig komisch vor schon wieder, da sag ich jetzt lieber nix dazu. Kannst du deine Hosen nicht normal anziehen, du Rind? It was you. Wer rennt denn so im Anzug? Anyhow, we're going upstairs, all the way to the big brass. It's quite the stir you made. Go big or go home? Yeah, or go big and disappear. So I'm in trouble. Did I? Jeder hat einen Lieblingsschauspieler bei den James-Bond-Filmen. Jeder. Welcher ist deiner? Ab in den Chat. Ich sag noch nix, weil ich mag nicht beeinflusst werden. Ich mag nicht beeinflussen, sagen wir's so. That's confidential. After you. Lift fahren. Schrei mir dort Moneypenny nicht an, zumindest geh ich davon aus, dass es ist. Ich geh davon aus, ja. Is this about me hanging up on you in Iceland? I have no idea what you're talking about. All right, if that's how you want it. Moore, Moore, Sean Connery. And you are? Connery, Connery, Roger Moore. So, okay, da bin ich anderer Meinung. Das ist auf keinen Fall der Craig. Für mich zumindest. Für mich ist tatsächlich der Pierce Brosnan. Weil GoldenEye sich so hart in meine Fresse reingebrannt hat durchs Spiel und durch den Film auch damals, für mich ist der Pierce Brosnan. Das ist für mich so die perfekte James-Bond-Optik. Dass so viele Leute an Roger Moore schreiben, finde ich auch krass. An zweiter Stelle ist bei mir der Sean Connery. Dann kommt der Moore. Bei mir. Aber wie gesagt, ich kann mir sehr gut vorstellen, wenn man ein großer Bond-Fan ist, dann glaube ich, sagt man eher Roger Moore, weil man sich dann auch die alten alle angeschaut hat. So, your name's Moneypenny. Mehrfach, das hab ich zum Beispiel nicht. Does that come with a first name too? Now let's not get carried away, James. Or at least tell me who I'm meeting. Und gerade irgendjemand hat geschrieben, M. Denk drüber nach, in was für einer... So, wer hat jetzt das geschrieben? Irgendjemand hat geschrieben, denk mal drüber nach, in welcher Zeit das spielt. So, jetzt sagst mal, in welcher Zeit das spielt. Irgendjemand hat geschrieben, denk mal, in welcher Zeit das spielt, man hat die Hosen damals so getragen. Ich bin jetzt gespannt, was da für eine Jahreszahl kommt bei biometrisch verschlüsselt und versperrten Waffen. Da bin ich jetzt gespannt, was da jetzt kommt. Brosnan, starker Bond an sich, aber seine Filme Hit und Miss. Seh ich relativ ähnlich. Ich find die Pierce Brosnan Filme übrigens auch gar nicht so gut. GoldenEye nicht, Tomorrow Never Die, glaub ich, ist auch noch mit ihm. Und The World Is Not Enough, ich find alle nicht so gut, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber das Optische und die typische Bond-Dekadenz und Eleganz und leichte Arroganz und so, die find ich, ist am Pierce Brosnan in jung, halt damals, richtig, als wär er geboren worden dafür. Genauso wie zum Beispiel der Henry Cavill für den Superman geboren wurde. Für keine andere Rolle jemals. Find ich den Pierce Brosnan für den James Bond. You're really enjoying this, aren't you? So von der Beschreibung und so. Not particularly, no. So, jetzt Ruhe. Ich darf nicht so viel labern, ich weiß schon wieder überhaupt nicht, um was das überhaupt geht. Wo gehen wir jetzt hin? Miss Ponsonby, James Bond here to see M. Thank you, Moneypenny. Take a seat. M will be ready shortly. Recht gehabt. Wo ist M? Nimm Platz, um Gottes Willen. Wenn ich schon, weiß ich nicht, sind wir mir sicher, dass wir wieder in einem, was weiß ich, beim MI6 sind und nicht in der Klapse, wenn ich die Tür da so schau. Ja, ich weiß ja nicht. Schauen wir mal. Decknamen? Wer ist M? Wieso bin ich hier? No, I didn't get any meeting details for today. This M character, is he in prosecution somehow? She, a no. Gute Sekretärin. Disciplinary board? She handles some of that too, yes. Right. M. Is that a code name? Would be an odd surname, wouldn't it? Oh, let me guess then. Master. Monster? You're very talkative, aren't you? I do enjoy a quiet office. Perhaps we can limit the small talk? I'm sure M will be with you shortly. Yes, of course. Ich bin gspannt, wie sich dieser junge Bond da macht, weil irgendwie kauf ich ihm sei, ja, die typische Bond-Dekadenz halt einfach, die ist wichtig für diesen Charakter. Deshalb, das ist wichtig. Und irgendwie, da weiß ich nicht, wie s' den jungen Bond da hiebringen wollen, so, weiß ich noch nicht. Wir werden sehen. Schauen wir mal. Bis jetzt bin ich sehr interessiert. Das schaut wirklich sehr gut aus bis jetzt. Und fühlt sich sehr gut an. So, Iceland. Air crewmen in training accidentally stumbling upon an MI6 operation of the utmost importance. Initially willing to assist, but then you hang up on us. Go against direct orders and ultimately blow up the invaluable asset we were there to retrieve. I wasn't aware I was under MI6 command, and I just chose not to take your advice, Mom. Right, yes. Ah, M für Maul halten, also. Conflicts, thrill-seeking, several disciplines. Sehr schön, Steffi. Ah, here. Issues with authority. Stau die, ich hoff's. I believe it's more a case of authority having issues with me. Look, I know where this is going. You can spare me the velvet gloves. Do you mind telling me why I'm here? I would like you to join His Majesty's Secret Service. I want to make you a spy. You what? I want you to join my training program. Though I have to warn you, it's unlikely you'll pass the tests. Should you make it, I have to inform you that agents have a very short life expectancy. Normal social life is near impossible. And if you do get caught, we will deny ever having heard of you. How does that sound? Sounds like James Bond. What's the downside? Money's terrible. When do I start? Now. Moneypenny's waiting for you outside. She'll run through the details. Yeah, put him through. You're dismissed. Yeah. Ponsonby? Turns out this M character is now my boss. You might want to keep that secret, young man. Suche Moneypenny. Kriegen wir hin. You're joining? I am. Makes the walk down a lot less awkward. You're in the program too. Just got assigned. I'll be the girl in the chair. Quite excited about it. I've been reading up on the Double O's, and I think the program deserves a reboot. Oh, so it's a new thing then? Well, the other recruits have been at it for 6 months. So you have some catching up to do. Andere Rekruten? Ich kenn keine andere Rekruten. Better get you up to speed. As I said, basic training and initial elimination rounds already concluded. Only six recruits qualified for advanced training, and so far, all of them have excelled. Final exams are in 6 months, and you'll have to ace all of them to qualify for field duty. That's assuming that Greenway lets you stay on for that long. Greenway? Training instructor. Missions above people and orders above principle sort of guy. Judging from your profile, I'm sure you'll get along splendidly. Anyway, I'm sending you to the MI6 training facility in Malta, where you'll be joining the other recruits. Your flight's waiting for you, so you better get a move on. Das heißt, wir machen jetzt erstmal das Trainingsprogramm, oder was? Ja, is legit. Wir haben ja noch kein 00-Agent. Hallo? Habt ihr halt eigentlich schon mal auf den Like-Button draufgedruckt, ihr Pimmel? Ist die Frage, die ich mir stell. Yes. And you're late. Den kennt man doch auch, oder? Als Schauspieler. Und irgendjemand hat auch grad geschrieben, das mit der Narben ist ein bissel seltsam. Um ganz ehrlich zu sein, das mit der Narben find ich wirklich ein wenig komisch. Das ist irgendwie komisch. Da, der Maurer hat Ahnung. Der leicht schon vorm Schauen. Scenic. You're not here for sightseeing. In fact, shouldn't be here at all. The sooner you realize that, the better for both of us. No sightseeing. Got it. About me being here, you'll have to take that up with Em. Already tried. She insists we give you a chance. And I'll take it. Yes, until you get bored or the work's too hard. I read your file. To do this, you need skill, discipline, and above all, dedication. Pure dumb luck will only get you so far. Glad we got that covered. Sir. Einfach mal drauf einlassen. I like what you've done with the place. Adaptive reuse without compromising the historical heritage. Bit of a splurge on the defense budgets. We live up to or surpass all requirements for an intelligence service. Guess that's why I'm here. Cool gemacht. Kannst sagen, was du magst. SAS is here too. You really have a knack for stating the obvious. I'm just surprised. I didn't know they trained in Malta. I expect the list of things you don't know is quite extensive. Leiser Motor, das ist ja eh cheap. Come on, this way. Wieso möcht ich denn über das Spiel, dass ich mich umsehe? Ich kann nur so machen. Tut mir leid, alles was passiert ist, ich schau mich nicht um, mir wird schlecht. The Needle's Eye. Das Nadelöhr Malta. Sagt man Malta oder Malta? Ich sag Malta. Malträtieren. Lauf schneller mit Umschalt. Ich lauf schneller mit Umschalt. Gut ausschauen tut's, glaubwürdig ausschauen tut's. Sind wir da durch die ganze Scheißinsel mit dem Ding umeinander? Oh, Schlägerei. Everyone! Schlägerei! Meet our new star air crewman Bond. So capable he could skip basic training. He'll now demonstrate his superior close combat skills. Monroe, will you do the honors? Love to, sir. So, auf die Fresse, oder was? Okay. Show me what you got. Was? Oh, okay, im Kreis davonlaufen geht anscheinend nicht. Ja, hallo. Hallo, wie blockt man? Wie blockt man? Okay. X vielleicht? So, Kann ich überhaupt schon blocken? Some basic training might still be needed. Cressida, Monroe, as top of the class, I task you with bringing him up to speed. But, sir. He gets 2 weeks to pass basics. Das ist ein ziemlich enger Anzug, gute Frau. Well, consider it a challenge, Cressida. You like those. You know what? I'll up this one notch. If he fails, I take 2 credits from both of you. What? You can't be serious. You know, I do love a challenge. Respectfully, sir, I think we'd be wasting our time. Der Zeitpunkt wird kommen, wo ich dir richtig hart auf die Fresse hau, wenn's mir zeigst, wie man blockt, du Spacko. Carina, so ist recht. Das ist eine Ansage, die versteh sogar ich. Bildlich gesprochen. Das ist der Schwarze von The Walking Dead. Ich bin mir nicht sicher, ich glaub's aber auch, aber ich weiß nicht, wie der Schauspieler heißt. Ah, wir sind immer die drei Coolen und wir mögen die Neuen nicht, weil. Die Narben in seinem Gesicht macht mich wirklich fertig. Also wenn die im Laufe des Spiels und der Geschichte nicht irgendwie eine größere Bedeutung kriegt, dann versteh ich's einfach nicht, was das soll. Der mit dem Stecker, ja, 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 ich weiß schon, wen du meinst. Der schon in der Staffel 1 schon vorkommt mit seinem Buam, der dann die Mutter draußen erschießt. Ja, ja, ja. I remember. So yesterday was fun. Listen, I don't know who the hell is playing favors for you. Obviously someone up high, but you won't get any from me. Better candidates were cut, and as far as I'm concerned, you should only be here if you've earned it. Well, you and Greenway both. Wieso kann ich ihm net so von hinten auf den Hinterkopf draufdreschen? Volle Kanone? Lenny James, weißt du? Boys? Cressida's our top driver. She'll take you through the drill. Learn from the best, as they say. And you better learn fast. Ist das ein Aston Martin? 06 DBS, a classic. Seen some real life action too back in her day. Still a gorgeous drive. I bet. Go on then, get in. Do a lap around the island, get a feel for her. Um Gottes Willen. Um Gottes Willen, ein Lenkrad ist auf der rechten Seite, wie soll ich denn das machen? Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung von Autos. Ist das ein Aston Martin? Es ist die erste Auto, es ist ein Marken, ich hab keine Ahnung, die mir einfällt, wenn ich an James Bond denk. Beschleunige mit W, lenke mit A und D. Das krieg ich hin. Njau, njau. Go, go, go. If you want to prove Wo ist die Brems? Wrong, you need to slow down for the corners. Weiß gar nicht, wo ich hin muss. Ah, wo muss ich hin? Ah, da muss ich hin. Ja. Greased whippet, that. Not half bad. Use the handbrake for sharp turns. Dancing through. Kriegen wir mir schon! Alter, hab ich schon lang kein Autorennen mehr gespielt. Nice traction. Oh, ein bisschen hochgefahren, Entschuldigung. Ah, noch mal ein bisschen hochgefahren, Entschuldigung. Solid for a first run. Not too shabby. Next time, let's see you go fast. Beim nächsten Mal ein bisschen schneller, bitte. Deine Mama ein bisschen schneller, bitte. Go! Get to the flag as fast as you can. Ja, das Parkour. Come on. Wo bin ich jetzt? Well, that didn't take too long. Hit three targets. Prove you the longest. Ja, jetzt zeig mal, wie's Blocken geht, dann hau ich dir einen Knocker noch so. Von meinem Grün. Aha. Oh. Den hab ich nicht kommen sehen. Don't let it punch you. You need to step up. Ah, cool. Das hätt ma gleich mal etwas sagen können, du Wichskind, du Kreislig. Da, hier, den kannst du haben. Try harder. Ja, ist schon gut. Hallo? Was machen Sie? Give me 100. Oh, was? One. Two. Three. Schöne Einlage. Course requirement is 30 seconds or less. Get to the flag. You know the drill. For the love of God, isn't that enough misery for one night? Well done. So, jetzt gibt's aufs Maul, du Spacko! Charge it, come on. Ah, okay. Einfach rausgedroschen. Hey, hey! Das Aim ist ein bisschen schwammig, muss ich sagen. Hit three targets. About time. Oh shit. Something like that. Da schaut er! Da spitzt er! Great set of wheels. Be your best. You need to be confident, bold, and take chances. Oh. That's better. Now step on it. Jetzt kriegen wir hin, jetzt kriegen wir hin, jetzt kriegen wir hin. Komm schon, ja. Like a greased whippet, that. Not half bad. Dancing through. Hallo. 98. Das ist ein richtig guter Joke. 99. Es ist ein richtig guter. Ah, smash! 99. Let me smash. Was, ich muss jetzt moven auch noch unterm Schild. Oh. Perfect shot. I'm out of ammo. Hold on. Okay. Two, get in the ring. Okay. Oh, oh. Really, Monroe? Hallo, ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Tutorial. Oh, scheiße, vielleicht brauch ich doch eins. Oh, ja, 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 springen. Ja, springen nochmal. Was haben wir jetzt da? Was? Was? Ach so. Was, wieso kann ich nicht schießen? Schieß mit dem Ziel auf die. Ach so. Und dann? Deal with it, rookie. Okay, interesting. Hallo! Was? Ja, und das denk ich mit Sicherheit, wenn drei Leute um mich rundum stehen, dass ich acht verschiedene Tasten drück. Lauf! I insist. Klang dem das! Where? Bond, you didn't. I didn't know what to do. I didn't want to be rude. Okay. Aircrew, you're up. If you're serious about earning your place, let's go. Monroe, any dating horror stories you care to share? You look like a man who's had a few. You think this is a joke? Take it easy, mate. Oh, er hat mich geschubst. F zum Schein geschlagen, wenn du kommst. Gib dich mit F zum Schein. Well, I thought you knew. I don't have to earn this. I can just get by on blind luck, right? Who needs luck when you've got the old boy network on your side? What do you say, mate? Call it a day? Okay. No more capers! Das ist aber grantig. Pub rules it is. Und auf die Gosch! Na, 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 jetzt chillen wir aber mal. Hallo! Okay. Aber jetzt kann man mit Wrestlingstühle zuhauen. Oh, das gute Essen. Bonk. If you had half a clue, you might actually be dangerous. How did you even get here? Mummy and Daddy pulled some Ja! Sag ich doch! Und aus mit dir! Okay, okay, jetzt wird's ein wenig narrisch. Was ist denn jetzt? Und die jetzt wieder. Ah ja, umbringen wollen wir noch nicht, aber die ganze Bude nehmen wir auseinander. Ja, warum nicht? Oh, nicht aufgepasst. Yeah, boy! Müssen wir eigentlich schon viermal tot sein, aber wir schlägern immer noch. Oh, leichte Ruf oder mein Bong? Mehr ist das nicht, du. Bonk. Oh. Was ist denn jetzt? Hallo? Es war einmal oa, wie er Schein gegeben hat. Was? Ah, normal. Ellbogen to your Bauchi. Der wiegelt in den Huren. Gib auf, gib auf, klopf ab. Gib auf, klopf ab. Du sollst aufgeben und abklopfen, du Huren. Just can't help yourself, can you? Und darum leben Frauen länger. I, for one, won't be sorry when you're gone. Sir, this is on me. I decided to take the sparring outside of the ring. Things might have gotten slightly out of hand. Don't take the blame for him, Monroe. Honestly, sir, he's cleared his close combat requirements. I just really wanted to test him. See what he's got. that was out of line, I apologize. I expected better from you. And Monroe, if you want this mess, clean it up. Alone. Hoi mi, merci dir. Ich hab kä Zeit zum Donations anschauen. Ich bin gefesselt. Heilige Scheiße, bitte lass das Spiel so gut sein wie dieses da. Es war eins der besten Tutorials, die ich jemals gespielt hab. You passed basic training, congratulations. Oder seh ich da was falsch? However, there is also the matter of your performance review. Bond is immature and reckless, guided by his gut feelings and mistaken ideas of loyalty. He's a bad influence on the other recruits who inexplicably fall victim to his charm. Greenway recommends that I cut you from the program. Not exactly a surprise. It's been a pleasure, Mom. Ich mein, wie das Mom sagt. Something. Come. Verdammter Engländerdialekt. Mom. Gott, mir haben aa die Hosen an wie der letzte Spacko. Neat trick. Yes, I rather enjoy it myself. What's down there? You'll see, but first let me give you some context. Können wir jetzt. I've been heading MI6 for 14 months now. Tell me, how many terror attacks have we had on British soil in that period? As far as I know, none. Dead agents, blown covers? I wouldn't know, Mom. Also none. How about the number of prevented or secretly resolved conflicts? Countless. Ja, du bist gut, wir haben es verstanden. This way. Es klingt wie Mom, weil er Schotte ist. Ist der James Bond Schotte? He's with me, there's no need. Ist das allgemeiner Duktus? Hätt ich jetzt nämlich nicht gewusst, sag ich, was ist. Never before have we had a success rate like now. Never before the precision, safety, intel quality and conflict resolution. Das hab ich nicht gewusst, ja? High standards. Unprecedented and unrivaled by anyone else in the intelligence community. 1 bis 10 Bewertung bis jetzt, da kann ich jetzt noch nix sagen. Ich könnte mir das größte Problem bis jetzt sehen, ist ein bisschen im Kampf, weil's so viele verschiedene Sachen zum Beachten gibt. Du kannst in die Haxen schießen, auf die Händ schießen, du kannst mit Geh, kannst deine Waffen werfen, du kannst damit zuhauen, du kannst, da brauch ich wieder eine Zeit, bis ich mich da eingewohnt, aber sonst. Meet Thea, the world's first and only second-generation quantum computer. I thought those things were theoretical at best. Ein Quantum Trost quasi. Thea synthesizes millions of data streams instantaneously. Bis jetzt bin ich positiv, sehr, sehr positiv. Deductions on matters of national security. The system's all but wiped the floor with GCHQ. Since its activation, we've saved more lives, thwarted more attacks, lost fewer people. That was Thea in Iceland, in case you were wondering, guiding you every step of the way. And yet it was wrong. Thea gave you a less than 1% chance of success. You simply beat the odds. I didn't realize those were actual odds. Still, you proved an important point of mine. You see, I strongly believe that there is still a need for such human flourishes as heart and intuition in modern spycraft. In fact, that's the very reason I'm bringing back the Double O's. Oh, I heard you were cleared for advanced training? Nochmal Training! You did an impossible thing. I would like you to do it again. And if I can't? Well, then I don't have much use for you, do I? Sie ist auch endlich einmal eine ernstzunehmende Rolle. So, es geht doch. I'll take you to Q-Lab. Was ist denn jetzt das Q-Lab wieder? So, what's in Q-Lab? Apart from Q, I wouldn't really know where to begin. You'll see. Selbstverständlich weiß ich, was das Q-Lab ist. Work on that infuriatingly secretive side of yours. Oh. You don't think that I'm hitting all of the marks? Can it run Crisis? I'm sure there'll be a surprise or two. Bis jetzt 007 von 10. Over the top, perhaps. You just wait and see. Na, alles, was ich bis jetzt gesehen hab, war wirklich gut. Das Spiel schaut gut aus, es läuft flüssig, keine behinderten Bugs. Charaktere und Cutscenes sind gut. Ich mag das Motorrad, koste es, was es will. Scheiß auf die Drohne, scheiß auf Fliegen. Hier, Motorrad mag ich haben. Look for a sign that says TACSIM. Wo ist mein Auto? Ich will ein Auto, ich hätt gern ein Z3. Das ist das einzige Auto, das ich kenn. Rede mit Selina Tan und rede mit Q. Wo ist der Q? Wer bist du? Ah, Recruit Bond. Das ist der Gary. Mistaken. Can I help you? Yeah, I'm looking for my jaw. Think I dropped it somewhere. Happens all the time. Welcome to Q Branch. Was ist Q Lab, Q wer, wo ist Q? Where might I find Q? Down past the central platform. Cheers. Who is this Q person? Oh, shit, ich wollt eigentlich gehen. He's the head of branch. Dapper-looking chap, but don't let appearances fool you. The man's mind is as sharp as the crease in his trousers. That should narrow the list. Hab ich eine Bügelfalte in meiner Hose? Ich weiß nicht. Ist das da hinten der ohne gemalter Pimmel? Nein, das ist eine, it's a wrench. Not a cock. Echt? Das mag ich haben. Entschuldigung, Mister Q! Kannst du bitte schön das Ding an das Ding da hinten anibauen und gleichzeitig soll hinten Feier rauskommen? Das tät ich feiern. Scheiß mal auf den Drohnenschmarrn da, untersuchen. Taser drones, huh? Taser drones. The latest in automated building security. A lot harder to dodge than a CCTV camera. Plus, CCTV cameras don't usually zap you. True. This one is a special commission from the Foreign Secretary. Ja, ja, laber mich nicht voll. Sorry, I need to leave. Sorry, I need to leave. Was haben wir da? Der gute alte Heißluftföhn, oder? Jeder daheim liegen. Warum haben die immer blau? Kann mir das irgendjemand sagen? So, wer bist du? Du schaust wichtig aus. Geiler Bart. Der Tag wird kommen, da mach ich's genauso. Stand still. I'm looking for someone called Q. And you found him. Right, step through here, please. Das Voice Acting ist wirklich top notch, ganz ehrlich. Now, looking to the east. Hold still, eyes open. What was that? It's your lenses. They need a little time to calibrate, so you won't see anything just yet. Ah, interesting. Right, follow me. I have something for you. Pick one. I already have a watch. Oh, you do? May I see it? Das Motion Capturing ist auch super. Die Hitman Engine ist anscheinend wirklich extrem gut für solche Story Games. Ist perfekt. Now you get a new one. Now choose one. What's the difference? This one's maroon. That's navy, burgundy, winter grey. Dunkelbraun, Silbergrau, Smaragdgrün, Burgunderrot, Marineblau, Sanftgrau, Wintergrau. Ich bin ja für Burgunderrot. Good choice. Just the right side of ostentatious. Macht das einen Unterschied? You're the first recruit to receive one. Give it a moment to calibrate. Switch on the Q lens overlay. Aktiviere Q-Lens mit Alt. Now, use the watch to turn off the two lamps on the table in front of you. Well done. A little practice, and it will become second nature. It has a variable active range and a 360 reach angle. To be honest, we haven't tested it to its limit yet. Why don't you give it a try? Kann ich dem anderen, kann ich das einmal? Okay, das ist eine coole Idee. Ah, so kann man Radios einschalten und Ablenkung. I like it. Don't change a thing. Oops, it must still be set to my profile. Well done, though. Let me reset your watch to field mode. If it runs out of power mid-mission, you can recharge it from whatever electrical devices are available, such as the battery on the bench there. Battery on the bench there. We need a clean-up over here. Right away. Okay, jetzt ist die Frage, da muss ich jetzt schnell auf die Seiten gehen, das habt ihr noch nicht gesehen. Achtung. Wir haben hier jetzt ein Menü. Ladies and Gentlemen, you know what time it is. So, ich geh jetzt da her, Rechtsklick. Transformieren! Umdrehen! Da, ich muss mir jetzt dann einmal a Shortcut machen, dass ich da einfach hin und her fahren kann. So, passt. Memo an mich. Okay, es ist 9:30, aber wer hätte das gedacht? Ich wir in 2,5 Stunden 40 Jahre alt. Was soll ich jetzt da dazu sagen? Also, jetzt gib Ruhe. Halt jetzt einmal! So. So, passt. So, was wollten wir mal? So, was hat er jetzt verzählt? Irgendwas hat er verzählt. Also die blaue Anzeige ist mein Strom für meine Uhr. Kann man da so machen? Kosamui. Kann man da so machen? Drei. Psst. Das Motorrad mag ich einschalten. Ja, gib schon mal nochmal eine Batterie her oder so, nicht? Reden. Wen haben wir da? Damn it. What do you need? James Bond. I've been monitoring you quite closely. The last time someone told me that, I had to leave the country in some haste. Oh, which country? Which time? Dr. Selina Tan. I'm in charge of tactical simulations. My department specializes in performance management and skill development. I've been working with Thea on a prototype based on the Iceland incident. Once the system is operational, I'd very much like you to have a go. Oh, I'm not sure. Ever been one for nostalgia? You're intrigued, admit it. Come and see me after training. I promise you won't be disappointed. Rede mit Moneypenny. Das kriegen wir hin, das kriegen wir hin, das kriegen wir hin. Oh, Batterie! Nimmi. Plus drei hat's geheißen. Da ist noch mehr Batterie. Kann ich jetzt mal das Motorrad nochmal anzünden oder so? Was zum Fick ist denn das? Warum ist da ein Drachenkopf? Warum liegen da überall Batterien? Ich nehm mal alle Batterien mit, die da sind. Wird schon passen. Das interessiert mich jetzt schon, was man da tun kann. 555 Nase da, die Wellen, sofort, wie immer. Rentiert sich das da noch ein bissel rundum zum Schauen? Schauen wir mal, ob wir irgendwelche lustigen Sachen finden. Have the rest of the targets arrived, Carnaby? Stuck in customs. Customs? Don't they know we're MI6? We're not MI6. We're Universal Experts. Nein, wir. Apparently, they didn't get the memo. Ridiculous. Jetzt hab ich kurz gemeint, der Hitman Sepp. Na, da, hier, klar, ich hab jetzt einfach einen Hitman. Da schau von hinten hin. Bloß weil er eine Glatze hat. Meinst du automatisch, dank Engine und allem rundherum, Hitman. You all sorted? Noch nicht bereit, verlassen und Mission starten. Also eine richtige Mission möchte ich jetzt schon noch sehen. Ob das so ein richtig schönes Actionfeuerwerk ist, ist da mir schon, was weiß ich. Yes. If you're ready to leave, I'll brief you on advanced training. Your keys. Nein, nicht Advanced Training! Your digs. So viel Training. MI6 is setting you up in safe houses for the next 6 months. You're with Cressida and Monroe. So we're not going back to Malta? Kaputt, mir ist I show you this and you want to go back to bunk beds. Ich hab bei 25 aufgehört zum Zählen. Ich bei 14. Dann kann ich nur noch Buchstaben. 40 ist gleich 25. 26 plus. MI6 and Malta for advanced training. And when in London, you'll just have to slum it in Bayswater. Man hat er. Ja, hab ich grad richtig gesehen, dass er durchsichtig ist? War der erste Grafikfehler gewesen, den ich Stephen Bright. bemerkt hätte. Kapotenmäßig. Secretary Bright. Bond. I was just dropping off a few boxes for Cressida. I hope we'll meet again. Ich find auch cool, dass es so viel Cutscenes einfach. Die haben mit Liebe gemacht, die ganzen. Hey guys. Die ganzen Cutscenes sind mit Liebe gemacht, die ganzen Innenräume überall schauen extrem glaubwürdig aus. Gefällt mir. End of the hall to the left. Am Ende des Flurs links. Geibe für Sepp. Kleines Trivia. Bond-Schöpfer Ian Fleming hat Bond noch mehrere echte Persönlichkeiten in Kombination kreiert. Unter anderem sein Bruder Peter Fleming. Ja gut, der kann euch viel verzählen, wenn er da gelangt ist. Abenteuer und Spion, Hinter-den-Linien-Einsätze in Norwegen und Griechenland. Bissel Trivia schadet aber, glaub ich, nicht. Merci dir. Holmi, merci für 64 Monate. Zitronenbaum, merci für 34. Mr. Brummen, merci für 76. Kurt Trap Foxy, ich hoff, ich hab alle gesehen. So. Lebe dich ein, heißt's. Bond, in here. I've got something for you. Für eich zoom i noch a bissel hin. Wird aber aa net langweilig. So, was hast denn mit dir? Ja? Foreign Secretary Bright is your dad? I just met him at the door. Yes. Didn't you know? What have you got for me? The key to your room. Obviously, the best room's already taken, but the second best one's still free. Really? Yeah. How Monroe makes decisions is a mystery to me. The key's on my desk. Boxing glove? It's for you. Practically had your name on it. That meant to be a jab? So a greißlige Strumpfhos. War klar, dass das von einem Weiberle kommt. So a greißlige Strumpfhos. Das is uns Maler wurscht, das wisst ihr bloß net. Hauptsach Strumpfhosen. Well, this is me then. Ja. Yeah, this does beat the bunk beds. Ugh, Monroe. Are you hacking my laptop again? Stop it. Du alter Laptop-Hacker! Uh, da is schon wieder Spiegel, schau hin. Kann man da irgendwas tun? Nö. Gehen wir jetzt da mal viere oder was passiert denn da? Hallo? Hallo? What are you up to? Studster 555 wants to see you. Studster 555! Ich kenn bloß 555 Noster. Stop it. You're going to break it. Find something else to hack, please. All right, all right. Also Bohrmaschine. Was haben wir da? Untersuchen. Eine beeindruckende Anzahl an Turnschuhen, die allesamt Monroe gehören. Boys, someone needs to unpack the kitchen. Was ist mit dem? What's for dinner? Leave it. Let's head out and Aufheben, voll. Okay. Let me know when you're ready. Sehen wir jetzt. Sag Cressida, dass du rausgehen willst. Ja, ich will rausgehen. Not bad, eh? Rennst du eigentlich immer strumpfsicher umeinander, oder was ist mit dir, Weiberleut? For a little while, I suppose. Wo ist denn Crescendo? Du bist doch das Crescendo, oder nicht? Now you're here, you can help us settle something. I'll just get Monroe. Hey, Monroe. Mind coming to the kitchen? Coming. Bond, you'll be the judge. What do you say? This grotesque pastiche of hypermasculine tropes, or this piece masterfully commanding negative space with a quiet intensity? In other words, the cool picture or the boring one? Ja, das Coole halt, was ist für, hallo? Wahrscheinlich kostet das linke Beitel 1,2 Millionen Pfund und das rechte 5 Pfund aus irgendeinem Flohmarkt außer. Ja, das hat irgendein Künstler gemacht, keine Ahnung. Ich geb dir jetzt Brief und Siegel. Ich mal maximal zwei Beitel in meinem Leben, das hab ich schon gemacht. Hallo hier, wie hat er geheißen? Bob Lost? Das kann ich besser. Kampfsportposter, natürlich. The poster. Sorry, Cress. I like the explosive and uncontrolled aesthetics. It's inspiring. Street brawl. Count on you, mate. If that poster goes up here, your shoes go in your room, Monroe. Those two things are completely unrelated. Ich soll doch ihr sagen, dass ich gern außigeh tät. Darf ich ihr das jetzt sagen oder muss ich jetzt da über irgendwelche behinderten Beitel diskutieren oder was soll das hier? Verlassen, Mission starten. Thank God, I'm starving. Heard there's a decent Indian just around the corner. There's just enough time before we head back to Malta. Monroe? Ja, aber wieso haben wir eine Küche, wo ungefähr zwei Fußballmannschaften reinpassen, wenn wir dann zum Inder gehen, Alter? Februar! Wat nu? Ja, is Always do the unexpected. It's the first rule of spycraft. Task is simple. Go in and get the flag. No lethal force is allowed unless the opponent has intent to kill. This may not be real guns, but we still play by those rules. Is that understood? Bond, you're first, Cressida and Monroe will be your radio support. Try not to embarrass yourself. Earpiece is in, boys. What's our strategy? We'll just have to wing it, won't we? Greenway emphasized our code of conduct. So this exercise must be about testing how good we are with the new equipment from Q Lab. Lateral thinking and all that. With that watch, you'll run circles around those grunts. Okay. Dann geh ich jetzt einfach mal. Wird schon passen, aber so richtig so mit der Story haben wir noch nicht begonnen, gell? Das müssen wir uns. Ah, hab schon verstanden. Entering now. Here we go. This is it, Bond. Get that flag. Remember your training, mate. You've got this. You've got your Q lens. Use it. Good thinking, staying low. Stand a chance. Right, let's do this. Kann man mit dem Ding irgendwie durch die Wänd zehn? Ah ja, dachte ich mir fast, gell? Da gehen wir nicht. Da gehen wir mal nicht so lang, du! Was ist denn das da? Das Fallgitter, das mag ich ja gar nicht schließen. Was ist das für ein Gerät? Was sagt denn das auf meiner Uhr, das Ausrufezeichen? Versteh. Oh, was haben wir denn da? Sturmgewehr. Remember our code of conduct. Don't shoot until absolutely necessary. Ah, okay. Ja. Da ist doch vorher grad jemand gestanden. Wieso kommt denn da keiner her? Left route. My choice exactly. Eyes on the prize, mate. Okay. Hinten kruscht jemand umeinander, ihm da trau ich nicht ganz und er da hinten. Ja, schauen wir mal. Was ist das da? Vanishing act. Nice move. On it. Watch it. Dem wirf ich en Ziegelstein ins Gesicht! Away! No idea what happened. Away! No idea what happened. Anscheinend. What? Oh, fuck. Come here. Hey, if it works, it works. Go. So, wo müssen wir hin? Müssen wir irgendwie da rauf, gell? Den hab ich nicht kommen sehen, den haben wir schnell pfotzenblöd geschlagen. Sperrgebiet, ist das nicht alles Sperr... I know exactly how I'm gonna play this on my run. Never heard you coming. Reagiert da drauf auch irgendjemand, oder? Anscheinend nicht. Stay there and they'll spot you. Du, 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 du. Oh shit, von hinten ist einer gekommen. Der findet jetzt irgendjemand zusammendroschen, oder? Was du denn? Nein, nicht, nicht, nicht. Aber obwohl, geh her, geh her, geh her, geh her, komm, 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 komm. Ja, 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 ja. Sehr gut. Du bist gut aufgekommen. Bonk! That's it, mate. Silent but violent. Bonk! I'll batter you. Situation unter Kontrolle. Ich weiß nicht wieso, aber werden wir schon rausfinden. Was? Oh shit, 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 shit. Can't wait for my run. I'll show those wankers. Oi. Oi. What's up? Oh oh. Oh oh. What's wrong, buddy? Aber das ist jetzt schnell hinbeamt. Oh, klappt er den jetzt wieder auf? Better start a search. Fuck, da kommt wirklich nur ein zweiter mit dazu, dass man ja nicht sieht, was. Something's up. Start a search. Na, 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 net Start Search! Oh shit, des Ding hab ich aa übersehn. Oh shit, Hauptsach hinter mir kimmt koaner. Ah, du kannst nochmal da hergehn zu mir, komm. Something is up! Geh her zu mir! Komm! Aber einmal a bissel Geduld haben. Ich kann ihm net einfach in die Fresse schießen. Hat's geheißen. Oh ja, da kimmt er schon, da kimmt er schon da, da kimmt er da auf im Zylinder. Was? I think we're gonna crack this. What? So. Na, was tust jetzt du? Putting on a good show, Bond. Du, jetzt komm. Dass die hab maximal bescheuert stehn müssen, dass ich aa nix tun kann. Ja, geh noch her. Geh noch her, hast du schon recht. Kommen Sie, kommen Sie, kommen Sie. Get out of sight, Bond. Gelangt des! Face to the floor! Hätt ich gesagt. So, wo is die Scheiß... Wo is denn eigentlich die Fahn? Wo muss ich denn überhaupt hin? Kriminalfixle. Sin überall 5000 Leit. Um Zeig geht's net, hat's geheißen, ne? You made it to the tower. Now get to its top. Mal außenrum vielleicht. They're about to see you, Bond. Someone there? Oh ja. Sehr gut. Geh noch her. Never give in. Was war das jetzt da? Das könne mer uns gleich einmal merken, dass man die Leit so leicht herlocken kann. So, kann man den Scheiß da vielleicht wieder werfen? Na? Wieso kann ich manche Sachen werfen und manche nicht? What? You don't look too hard. In der Hoffnung, dass einfach keiner gesehen hat. Oh, da stehen Leute im Schatten. Ja, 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 ja. Jetzt müssen wir nur still wieder auf. Da ist einer drin, da ist auch noch einer. War wieder mal mehr Dusel als Verstand, Kinder. Mehr du. Oh, da gehen wir gleich mehr auf. Chill. Wird schon keiner rundum sein, schauen wir mal. Nice. Oh, shit. Not a sound. Cover me while I call it in. Come in! We've got a man down here! We need help! Don't stand a chance! Target in my sights. Mine for the taking. Get down! You're finished. Going down the ladder. Falsche Richtung, da gehen wir nicht hin. He's reloading. Pressure his flank. Target locked. Spread out. Get duck. Got him zeroed in. Visual on the target. Got you. Move away. I can't stop this shot. Down! Immer in Bewegung bleiben, Kinder, immer in Bewegung bleiben. Wo sind sie denn da? Ist er? Geh weg. God, help the guy out. Schön zu sehen, dass man sich auch einen Weg durchballern kann. Dauert nicht ganz so lang. Wo ist denn jetzt da noch jemand? Da unten? Nein. Oh, da haben wir ein bisschen. This kind of thing isn't all we'll be doing during training. Wo müssen wir hin? Da müssen wir auf, da ist ein Lord da hinten. Chill. Rules of engagement. Better not. It's gotta be him. Hat das Ding kein Schalldämpfer? I've lost visual on him. Come out, dead man. Get back. Too easy. Aber. Was ist das, März? Werden jetzt die Missionen nimmer schwerer, oder was? Mehr Busen als Verstand. Again. Ja, jetzt haben wir mal das Ohr. Schießen ist zu einfach. Gut, wenn der Gegner einmal das Schießen anfangt und man ist auf ein, zwei Hits tot, dann nicht. Das werden wir dann in der richtigen Mission schon sehen. Is the first thing they'll want to do. Answer truthfully. What's your name? James Bond. How old are you? 26. That's our baseline. Now watch this. You don't like me, do you? What? I can do this, no bother. I don't mind you. Much. Clear spike. Now, if you can muster the courage, unlike young Bond here, it's always best to go with the truth, as long as it doesn't jeopardize your mission objective or sensitive information. Let's try again. Do you think telling me you don't like me will affect my ability to judge you objectively? Based on our past experience, yes. In other words, you think I'm incompetent. Do you miss your parents? None of your business. But you would agree that being orphaned at a young age has left you rudderless and unable to finish anything meaningful. God, Jesus. No. Are you offended? You think I've overstepped? You do realize that the people who put you in that chair in real life, they won't play fair. Dig in. Warum lese ich ein Pinguinbuch? I can't believe you made it out. Ah, yes, it was very dangerous. Bond, we're waiting. Oh, klar, dass das irgendwann kommt. Gehört genauso zum James Bond wie der scheiß Martini. Der fehlt mir übrigens noch. Pub? Archives. Are you comfortable? Thank you. I am. Let's Mister Fancy, hauen Sie sich hinein. What's your name? Cressida Bright. Eye color? Pale blue-grey. Okay, that's a solid baseline. Now, start spinning porkies, Cress. Ready? Here we go. How old are you? 52. How the hell do you do that? Try something harder? Cressida, does it bother you to be such a nepo baby? Don't be absurd. My parents are serving time for embezzlement. I had to change my name because of it. Yeah, I'm pretty sure the Foreign Secretary isn't doing time at the moment. But speaking of your dad, isn't it true that you're choosing your career just to spite him? I don't have a career and I never will. I consider my time best spent supporting my husband and his. Tradwife and no spike. You'll have to do better to trip her up, Bond. So, Cressida, how long have you had the hots for Monroe? I don't. Hey, that is not fair, Bond. What? What? You fancy me? Why didn't you just say so? Before you use these gadgets in the field, it's important you understand how they work. These phones do more than just make calls. Bond, Ronson, please pick up a phone and load up from the Gib mir mal ein Telefon. Can't wait. Ring, ring, ring. Banana phone. Nimm das Pfeilhandy. Finde eine chemische Ressource. Ah, das ist die andere Ressource offensichtlich da, das grüne Klump. Found what I need. Was kann das? Ronson, step into the red square. Bond, step into the blue circle. Well, I am in the blue circle, sir. Bond, whenever you're ready. Sorry, Ronson. Nothing personal. Nausea, dizziness and disorientation. The target's balance is affected, making it impossible for them to remain standing in one place. Jetzt wird erst mal im Mülleimer gschwimmen, hä? For when you need someone out of your way. Ah, shit. It's not possible. Correct. Given your current inability to listen to my guidance, it is not. Bond, you're up. You'll get there, mate. I don't know. I need some air. You can't control the target, Monroe, but you can learn to control you. Bond, pick up the gun and hit the target. Sounds simple enough. Better. Again. Skill or pure dumb luck? Interesting. Let's find out. Oh, des weiß ich als nächste Woch nimmer. Again. I can't believe you pulled that trick on me. Always do the unexpected. First rule of spycraft. I'm impressed. Yeah, I mean, you still beat me. Well, of course. But still. Early day tomorrow. Catch the flag at daybreak. SAS are prepping for it now. Suggest you get some rest. I remember when Sundays were Sundays. Yeah. Hey, listen, why don't we just take tomorrow off? I wish. I'm serious. We go get the flag now. Have a well-deserved rest tomorrow. That's actually not a bad idea. What? You wanna do this, Cress? First rule of spycraft. Greenway can't possibly object. Es is wie als dät ma miteinanner en Film anschauen. Hat aa was. They're gonna stand there all night. Leave them to me, boys. Earpieces in. Let me know when you're through. Hey, guys. What are you doing here? Bond, you coming? Listen, I know you guys don't like to be humiliated on the courses, but if you choose to see through our superiority, we're actually really nice people. You believe this girl? Was genau tun ma jetzt da? Hey, I'm just messing with you. I am serious about something I buy. Schleichi, schleichi. Bond, over here. Hab ich mei Uhr? More of them. We need to get past if we want to find the flag. Okay. I'll go around the side, see if I can distract them. But I didn't see. How did you... Locke Feinde mit V an. Try knight takes queen. If that's you, Bennett, I'm gonna stick this knight somewhere you won't like it. Kemma mir des jetzt da einfach so mache, oder werre ma dann für immer und ewig wegsperrt? I'll go this way. Was heißt denn der Dreier da unten? Kann ich locken und bluffen bloß dreimal, oder? Versteh ich nicht. Gib ma doch en Puste fürs Pfeife aus, oder? Finde die Flagge. Wo is denn die scheiß Flagge? Er versucht dort zum Ausbrecher. Ja gut, dann schleiche ma uns halt damit durch. Was is hier los? Hey, what are you doing? Nutze während einer Konfrontation Q, um gegenüber einem Kontrahenten zu bluffen. Oh, hey, listen. Greenway's birthday's coming up and we're throwing him a little thing. Just spreading the word. Sause! Mind if I pass? Okay. Go ahead. Cheers. Was? Des kann von... Was? Party with the spies. Didn't see that one coming. Du glaubst aber selber net, dass ich dich noch geh lass, du Kasperlkopf, du Kreisliger. Ach, und dann kriegt ma wieder so e Energie zurück mit der Zeit, oder wenn ma en Takedown macht? Monroe? You're having a party without us. Bit insulted. Any word from your two friends? Nah, still out. They just don't make SAS troopers like in my day. Okay, I'll keep looking. There's a building across the compound that looks like a good place to start. Sounds like you boys are enjoying your little game of hide and seek. So. Hoppala. Hatten wir auch noch nicht. Coup, um Gruppen von Wachen zu täuschen. Could I just have my Baltic brown granite worktop from home flown in? Great. Great promise from the home side this evening. Yes, there really is. And some of that comes down to the way the manager, Murphy, has worked on the team's movement. Hey! I know how this looks, and you're right, but I swear, I found him like this. Thank you. Now move away. I have this. Is that... It's a dangerous break, but they head towards the 18-yard box, and the United defense scrambles to get it on. Looks like we have a man down in the courtyard. Go in and take a look. Watch out, Bond. They're about to spot you. I don't think you should be here. Are you deaf? Relax. Did you hear me? I don't want any trouble. Hands where I can see. You're in it now, Bond. Oh, oh! Okay, Massenschlägerei, das haben wir nie zusammengesetzt. Ah! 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 You fighting, Bond? Wouldn't dream of it. Might be faster not to fight, Bond. What's the fun in that? Du Scheiße! Oh, das is ein bissel viel! Das Scheiße, das is viel! Ja, das war nix. Hoppala. Da holen wir uns so schnell einen Topf ab. Ja, das war nix. Den hab ich nicht gesehen. Den hab ich nicht gesehen. Hoppala, das war nichts für mich. Das probieren wir jetzt schon nochmal schnell. Ja, hätte ich gescheit schauen müssen. Ich dachte, ich hätte eigentlich durch die Wand geguckt, aber das hat nicht gelangt. Und eigentlich is es ja kein Topf nicht. Na, alle, die jetzt schreien Topf, für jeden Einzelnen soll ich eigentlich einen Topf abziehen. So, jetzt pass mal an, kommen wir da nicht leichter vorbei und die da unten, die drei kann ich convincen. Jetzt so. Okay. Easy. Sind die da hier? Weiß ich nicht, wir werden sehen. Das nehmen wir mit. Trooper? What are you doing up here? There's an intruder in the lower levels. He didn't break. Keep your ears open and you might next time. So, und dann müssen wir aber. Ah, da ist ein Loch in der Wand. Schau, hey, da können wir vielleicht reingehen. Schlüssel. Possible casualty. In the courtyard. See if they're okay. Schlüssel zur Kelleranlage. Weiß ich nicht, was mir das bringt, aber. You're in it now, Bond. Certainly am. Okay, back on track. Other guy's taking a bit of a kip. Bond, just overheard a couple of troopers talking about the flag. It's on the top floor of the back building. Ich brauch keine Gadgets, lass mich in Ruhe, ich muss weg da! On my way. Ich hab mit dem anderen Typen, den keiner sehen soll. Möglicherweise ein paar Leute aufgeschreckt. Kann man da klettern? Ich weiß ja nicht mehr, wo ich überhaupt hin muss. 15 Meter auf, ey. Da kann man klettern, tatsächlich. Ha! Tatsache! Schau's an! Und jetzt? Gehen wir mal, machen wir so. Okay. Ich weiß nicht, gegen wen ihr da unten kämpft, aber ich glaub gegen die Wand. Ich mag ja. Scheiß auf Gadgets! Find the flag. Ja, ja, ich bin dabei, jetzt chill. Bin ja eh schon unterwegs. Bin ja eh schon halber da. Jetzt sind sie aber mit 22 Metern nach oben. Wie geht denn das? Was passiert jetzt mit dem eigentlich? Ist der einfach nur verwirrt? Are you fighting, Bond? Wouldn't dream of it. All under control. What? Du, ich geh emol, gell? I've got a line. He's right over here. Na, einige sollst. There's too many of them. You think you can lose me? Oh, we're screwed. You got things under control? Not quite. Ich weiß net, wie ma da uffekommt. Kenne ma eam aus em Finster takedownen? Bond. Can you check the top floor? So. Müsse ma irgendwie uffie, aber ich weiß net wie. Da ware ma noch net. Okay. Okay, da hamma nochmal drei. Schaue ma mal, was ma da anstellen kennen. You okay? Hey. Thought you were on perimeter. Done. Sarge wanted me to check the flag room. Now I'm cutting a steak before they're all gone. Be right behind you. Been smelling blood here. Looks good. Move it on. What is happening? Checking out this area. I've got nothing suspicious. Leaving the stairs. What is going on right here? Oh! Get ready for it. That'd be faster not to fight, Bond. Where's the fun in that? Control. Look out the radio. That's it. Yeah. Stop scratching your ass and get moving. You people need to work on your communication. You got it? Absolutes Pro-Gaming hab ich da bloß gesehen, sonst nix. Follow me. I've got a plan. Na, aber jetzt müsse ma noch abhauen, oder was? A wrench! Huh? I takes a wrench! Ja, ganz tolle Idee. Bond, Monroe? Status. Diese geile übertriebene Scheiße. Come on, take him down! Christ! Oi, come back! Oi, lads! Up here! Up there! Get him! Was jetzt? Thanks, mate. Things just got sticky. Main door exit's not really an option just now. Shit. New plan. Meet me at the backside docks. Can't. Monroe's in trouble. Block the door. I'll circle around and meet you there. Komm, geh a Stickl. Triff dich an den Docks mit Crescendo. Ja, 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 geh mal wieder. Spring obi. Das war knapp. Wo muss ich? Ich muss da obi. Wieso soll ich denn? Wieso? Versteh ich nicht. Ich geh mal nochmal da rein. Ich geh mal nochmal da rein, dann mache ma da mal nochmal auf. Komm, schneller, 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 schneller. Kann ich auch da mit dem Schnierl irgendwo umeinander fahren? Da kann ich mit dem Schnierl umeinander fahren, oder? Ui. Der spontane Siemens Lufthaken, da ist er endlich! In the boat. Target spotted. Engaging. Okay, Cutscene triggert unterm Schein austeilen. What's your location, Monroe? Just pin the route for you. Bodeln! All on the boat. Ich weiß nicht, wo ich hinbodeln muss, aber ich bodel mal auf den kleinen Punkt so. Hol Monroe ab. Wo ist der? Schwimmt der oder was tut der? Move on, can we get Monroe! So I'm curious to hear how every SAS in the Hallo. So, da vorn. To our presence. Monroe, you take that one. Don't talk right now. Meow. Meow. Christ, they're really going. Was du? Spider-Man! Sorry. Cutting it a bit close there. No worries, mate. All the time in the world. Jetzt ist die Frage, ob wir einen riesengroßen Anschiss kassieren oder ob wir befördert werden. Oh oh. New course. Tougher opposition, tighter deadline. So be smart. Fastest win gets extra credits. Yes, what is it, Bond? First rule of spycraft. Always do the unexpected. Jetzt hol die Fahne raus. Hol die Fahne raus, komm. Followed it, sir. Grab your coat. We're going out. Don't tell me. Tea and cucumber sandwiches. You wish. Come on. Liebesgrüße aus Malta. Schließe dein Training als Rekrut in Malta ab. Meine Damen und Herren, ich glaub, mir haben da ein gutes Spiel vor uns. Mir haben jetzt grad, mir haben nur Tutorials gemacht. Nur, das fühlt sich an, als tät man miteinander einen Film anschauen. Was sagt ihr da? Was sagt ihr so dazu? Es spielt sich cremig. Es ist, keine Ahnung, das ist genau, was ich von einem Bond-Spiel haben will. Das Einzige, es hätt ein bissel eine Story hätt schon anfangen können. Ein bissel eine. Aber es gehört auch irgendwie, wie soll ich sagen, begrüßt, wenn man sich für die Charakterentwicklung da einmal 2, 3 Stunden Zeit nimmt. Und das auch in ein Tutorial verpackelt. Und gleichzeitig die Geschichte damit verpackelt, wie der Bond zum Bond wird. Muss ich ganz ehrlich sagen, ein etwas langsameres Pacing. Die Hitman-Engine ist perfekt dafür. Was wollen wir mehr? Sollen wir das nächsten Montag nochmal spielen? Ich versteh die Frage nicht. Meine Damen und Herren, das kriegt von mir bis jetzt, ich möcht da einmal eine richtige Mission sehen, so. Dann kann man vielleicht ein bissel mehr sagen. Aber der Ersteindruck ist wirklich sehr gut. Wirklich sehr gut. Meine Damen und Herren, aber das war's für heut. Alle, die sich nach dem Gameplay schleichen, tät's mir einen Gefallen, drück mal auf den Like-Button, ey. Wenn du es nicht tust, aber ohne Happy! Foxler! Zugegeben, nach dem ganzen Doom and Gloom diverser Online-Persönlichkeiten bin ich echt positiv von dem Spiel überrascht. Nichts mit Woke-Agenda und Co. Man kann sich echt nix mehr anhören im Internet. Warum wird da drüber gemault, dass da schon wieder Woke-Scheiße drin ist, oder was? Ich mein, es ist relativ offensichtlich, wo die Leute das sagen. Bei der M, oder was, Q? Ne, der Q war der Dings, der Erfindersepp unten. Bei der M und bei der Moneypenny. Beschweren sich da schon wieder Leute. Warum? Weil's eine Schwarze ist. Ja, tut mir leid, dann haben sie, also, meine Damen und Herren, ihr wisst, ich bin der Erste. Der Erste, der zum Schimpfen anfängt, wenn ich sowas seh. Ich hab vorher sogar noch gesagt, aus irgendeinem Grund kauf ich der M ihr Badassness ab. Die war halt schon da. Ich kenn ihre Geschichte nicht, das ist okay, aber sie redet nicht daher, sie beleidigt nicht oder sonst irgendwas, sondern sie ist eine Girlboss, aber eine, die ich ernst nehmen kann. Bis jetzt zumindest. Wer weiß, wie das noch wird, um Gottes Willen. Man kann's auch übertreiben, ja. Ganz ehrlich, das ist eine absolut akzeptable Frauenrolle. Was soll das? Und bei den Agenten, da ist ja, wie heißt, Carrie Cress, was, glaub ich, Cress, irgendwas. Das ist auch okay. Da steht's, glaub ich, da waren sechs Rekruten, eine davon war eine Frau. Also wenn man sich jetzt da auch noch drüber aufregt, dann tut mir leid, dann muss ich 's Maul halten. Einfach 's Maul halten. Aber ich feier aa so Spiele wie Hitman brutal, da passt des aa mega. Weiterspielen, dät mich freuen. Also des spielen wir auf alle Fälle nochmal, des is eh klar, und dann sehen wir's schon. Es is sowieso ein bissel, wie viel Bock hab ich, und ich merk des ja an die Zuschauerzahlen, wir waren heit aa mal wieder über 1000 Leut und des is im Sommer fei nichts Gewöhnliches, dass wir vierstellig sind im Sommer. Und es ist Sommer. Wir haben ja noch 6 Wochen eine Sommerpause. Das ist nichts Gewöhnliches. Da haben wir, glaub ich, wirklich ein gutes Spiel vor uns. Ich mein, ich hab nix angeschaut, ich weiß nix von dem Spiel, aber Bewertungen hab ich halt gelesen. Und Thumbnails von YouTube-Videos hab ich natürlich irgendwo einmal gesehen. Und da hab ich ehrlich gesagt nicht recht viel Negatives gesehen. Foxler, merci für den Euro. Breitis, merci für 52 Monate. Herzliche Grüße aus Kroatien. Hat sie auch irgendwann einmal daheim? Sag! To your art, einen schönen Tag morgen. Den wünsche ich euch in Kroatien und jetzt weiß ich, was bei mir meinst. Vielen herzlichen Dank. Den werde ich haben. Es gibt auch starke Frauen, also okay. Ja, es gibt schon immer starke Frauen, das ist ja das Lustige. Aber sobald sie sich unter die Nase gerieben anfühlt, dann wir ich lästig. Ja. Steffi, hauen Sie sich hinein. Merci fürs Zuschauen, wie eh, weißt du eh, was ist. Bis Micke. Am Micke spielen wir übrigens Return to Monkey Island. Da hat's auch sehr viel Kritik gegeben zum Zeichenstil. Ich find ihn gar nicht so schlimm. Die Farbe ist egal, der Inhalt zählt. Ja, das ist ja das, was die meisten nicht kapieren. Es ist völlig scheißegal, was du für eine verdammte Hautfarbe hast oder wo du herkommst oder sonst irgendwas. Es zählt, wie du dich aufführst. Und wenn sich, weiß ich nicht, irgendein, wo war denn das, bei Dragon Age, wenn sich irgendjemand an einen Tisch hersitzt und jemanden zum ersten Mal so sieht so und man begrüßt sich und dann ist der erste Satz „Hello“ und der zweite Satz „Well, I'm non-binary“, dann muss ich sagen, na, so redt keiner. So redt kein normaler Mensch nicht. Escape, Alt F4, deinstallieren und zurückgeben. Da krieg ich einen Vogel bei sowas. Und sowas ist da jetzt einfach nicht vorgekommen. Außerdem ist M nicht schon immer eine Frau? Ist M nicht schon immer eine Frau? Ich kenn, wie gesagt, ich bin nicht der riesengroße James-Bond-Fan. Ich kenn auch bloß die Pierce Brosnan und die Daniel Craig und da glaub ich, sind immer Frauen. Oder? Und jetzt regen wir uns drüber auf, weil, ja, Kim, das ist halt lächerlich. Nein, die alten Filme nicht. Ja, ist ja scheißegal, aber M ist doch die Kurzhaarige, die Grauhaarige. Nein, das ist beim Craig, glaub ich, oder? Fast immer. M war ganz am Anfang ein Mann. Ja, wann denn? In die 60er? Seit Pierce Brosnan ist sie eine Frau, ja, und die davor, die Filme kenn ich natürlich, aber die hab ich nie so angeschaut, dass sich das in mein Hirn einbrennt hätt. Das ist einfach lächerlich, da brauchen wir auch nicht weiter drüber reden. Es gibt genügend Fälle, da wo ich auch sag, ja, den Woke-Bullshit kannst du behalten. Ich bin zum Beispiel auch einer von denen, der das neue God of War kritisiert dafür. God of War ohne Kratos, dafür mit seiner Frau. Why? Hä? Ja, dann muss der Entwickler aber vielleicht auch dazu sagen, ja, Alter, chill einmal, das ist ein Spin-off. Das nächste richtige God of War, also vom Reboot Nummer 3, wird wieder mit Kratos und Loki. Wobei mir God of War also ein bisschen wurscht ist mittlerweile, weil Ragnarok war einfach kein gutes Spiel. Es war einfach kein gutes Spiel und da könnt ihr mir erzählen, was ihr wollt. Ein 100-Stunden-Schinken, wo ich 100 Stunden oder 80 Stunden das Gleiche tue und alles gleich ausschaut und sich alles gleich anfühlt. Das ist kein gutes Spiel. Da weiß ich sowieso nicht, was die Leute haben damit, aber es gibt ein paar so Spiele, da wo alle ausflippen und ich sag, es ist Schrott. Zum Beispiel bei Breath of the Wild und bei God of War Ragnarök. Da krieg ich einen Vogel, wer sagt, das ist eines der besten Spiele jemals. So, nein, ist nicht! Nein! Das ist ein gnadenlos künstlich in die Länge gezogener Haufen Scheiße in meiner Welt. Aber gut. Breitis, Kruzifix, Schluss. Ja, wir werden ab November mal eine Zeit daheim sein. Der Vollmilch-Squad ist nämlich unterwegs. Ein Mädel wird's. Ich gratuliere. Und wie ab November mal eine Zeitl daheim sein? Ihr seid wirklich die ganze Zeit unterwegs, oder? Entschuldigung, habt ihr im Lotto gewonnen oder so? Oder was arbeitest du, wenn ich fragen darf? Oder suchst du jemanden oder so? Merci dir. Schöne Grüße an die Familie und alles Gute für die Mama. November, November, da ist gar nicht mehr so unendlich lang hin, gell? Na ja, ein bisschen noch, ein bisschen hast noch. Fahrt's da grad fort. Kommt's gar nicht von Kroatien heim, fahrt's gleich weiter auf Griechenland oder was weiß ich was jetzt. Was sagst du zum neuen Witcher-DLC? Da kann ich noch nicht recht viel dazu sagen, weil ich weder weiß, um was das geht, noch hab ich was gesehen, noch irgendwas. Lasst euch von Witcher-DLC und von Witcher 4 bitte nicht blenden. Ihr erinnert euch gerne, sehr gerne noch einmal an Cyberpunk. Es ist echt erstaunlich. Es reichen 5 Jahre und man vergisst einfach, wie dermaßen heftig CD Projekt Red reingeschissen hat Und kamm steht da Witcher dotten und alles ist vergessen. Nein, just no. Okay? Und ich bin aa, um ehrlich zu sein, net so hundertprozentig zufrieden damit, dass ich in Witcher 4 offensichtlich die Ciri als Hauptperson hab. Ich sag das, wie's ist, der Witcher heißt nun mal der Witcher und net Witcheress. Okay? Und der Witcher ist nun mal dafür bekannt, für den Geralt und für seinen Charakter und net für sei kleine Girlboss-Göre. Da werd ich aa gnadenlos ehrlich sein. Und ich bin ein Witcher-Fanboy, okay? Okay? Kann man das einigermaßen, kann man das? Und um ehrlich zu sein, soll bitte aa jeder so ehrlich sein. In Witcher 3, eines, wenn nicht das beste Fantasy-RPG, das es gibt und jemals gegeben hat und vielleicht jemals geben wird. Ganz besonders der Blood and Wine DLC. Aber im Hauptspiel, da gibt's ja immer wieder mal so einen Abschnitt, wo man mit der Ciri spielt. Ist irgendjemand hier drin, der sich auf diese Abschnitte gefreut hat und in diesen Abschnitten nicht da gesessen ist? Gott, wann ist denn vorbei? Gott, wann ist denn vorbei? Charge, charge, charge. Zuhauen, zuhauen, zuhauen. Oh ja, Gott sei Dank, jetzt geht's so wieder weiter. Nicht einer! Ich bin ehrlich, ich hab gar kein Interesse. Nach über 10 Jahren brauch ich kein DLC mehr. Beim Vierer mal abwarten, ob Ciri diesmal nicht so nervig ist. Ich kann mir aa nicht vorstellen, dass das ein richtig großer DLC wird für 11 Jahr altes Spiel. Aber abwarten, wir werden streamen. Da kannst du Gift, Alter, natürlich werden wir das streamen, bist du besoffen? Ansonsten, es war ja übers Wochenende Summer Game Fest. Es ist ja, glaub ich, jetzt noch. Oder vielleicht, wenn, dann war jetzt grad noch die letzte Präsentation. Ich hab mir mindestens 50 Spiele-Trailer angeschaut. Also am Freitag hab ich mitgekriegt und gestern hab ich mitgekriegt. Das klang schon. Die Xbox Game Show und dann war letzte Woche auch noch irgendwann State of Play und am Freitag war die Eröffnung vom Summer Games Fest. Ich sag dir jetzt genau, von über, ich glaub, 50 Trailer reicht nicht. Ich hab, glaub ich, mehr gesehen, aber ich bleib einmal konservativ mit meiner Schätzung. Ich zieh da genau drei Spiele raus. Drei. Vielleicht vier. Da, wo ich sag, oh ja, ja, da freu ich mich drauf, das kann ganz geil sein, ansonsten hab ich nur Scheiße gesehen. Nur. Ohne Unterbrechung nur Scheiße. Die Xbox wichst sich einen auf Gears of War E-Day, glaub ich, heißt's, machen eine Dreiviertelstunde lang eine Präsentation über ein Spiel, das ich, glaub ich, vor 15 Jahren schon mal gesehen hab. Hab ich zumindest das Gefühl gehabt. Resident Evil Veronica ist das Remake von Code Veronica. Das war aber mehr oder weniger schon bekannt, dass das, also, ich mein, es war halt noch nicht bestätigt, dass das in der Mache ist. Kommt nächstes Jahr. Freu ich mich, so Resident Evil. Natürlich freu ich mich da. Zweites Spiel, Alien Isolation 2. Haben wir ein bisschen einen längeren Trailer bekommen, haben wir aber schon gewusst, dass das kommt. Das ist nichts Neues. Spiel Nummer 3 ist Ill. Gibt's mittlerweile auch so kleine Story-Trailer und so weiter und so fort und es scheint wirklich zu kommen. 4, Metro 2039. Das neue Metro-Spiel. Schau, das ist das einzige Erwachsenenspiel, das ich da so gesehen hab. Hab ich das Gefühl. Bei Senua war ich vorsichtig, das schaut mir einfach nach 0815-Gekloppe aus und mir findet man's halt interessant, weil die, Scheiße, wie war der Haupttitel? Hellblade. Weil die beiden Hellblade-Spiele gut waren. Und sind wir aber einmal ganz ehrlich, das zweite Hellblade war sauber zu kurz und für das, wie es, ja, angepriesen wurde, da könnte man kritisch sein. Um was ist denn in Hellblade 2 gegangen? Los. Ich kann's dir nicht sagen. Sag's mir. Um was ist in Hellblade 2 gegangen? Ich kann's dir nicht sagen. Kann nicht so gut gewesen sein. Man muss einfach auch mal ehrlich sein. Genatlas von Fumito Ueda, hab ich keine Ahnung, was das ist. Das hört sich aber irgendwas nach irgendeinem Chinesen-Kram an, da kann ich sowieso nichts damit anfangen. Die Senua hat einen riesen Zusammenzipfel. Das ist das Einzige, was ich noch weiß, in dieser Höhle da drin. Mit dem Speer und so weiter. Ja, genau. Das ist ja das, was sie im Trailer hergezeigt haben. Ja, um irgendwelche verrückten Sachen. Ja, genau. Herzlichen Glückwunsch. War ja ein richtig gutes Spiel dann. Spyro interessiert mich schon, aber weil ich das Spiel als Kind geliebt hab. Müli, das mit Spyro verstehe ich, ich mag Spyro auch. Da haben wir gestern auch im Discord gehockt und hab mir auch gedacht so, ja, okay. Okay. Aber es ist halt Spyro. Und ich habe das 8. Lebensjahr abgeschlossen. Hab ich jetzt wirklich Bock, in eine quietschibunte Grafik mit einem kleinen Babydrachen umeinander zu fliegen? und irgendwelche Sachen in der Luft zum Sammeln. Seien Sie mir nicht böse, Alter, aber na, hab ich net. Saw soll als Spiel kummen. Ja, das is wieder Dead by Daylight 3 versus 1, das is a PvP-Spiel. Was hammer noch? Dieses 1666 Amsterdam, ja, das schaut gut aus, aber ich weiß net, was es sein soll. Ich weiß nicht, was es sein soll. Gameplay, wo? Es gibt anscheinend a Demo, da wo keiner versteht, was das soll. Außerdem seh ich da zu viel schwarze Katzen und komische Vögel umeinander fliegen. Ich weiß net, was das Spiel sein soll. Ist es Assassin's Creed? Ist es Third Person? Ist es First Person? Was ist das? Simato schreibt, Biolex, ja, hab ich, zumindest ich, ja, hast schon recht, aber Spyro halt. Ja, aber genau so verkaufen sie euch die Scheiße. Merkt das keiner, dass das die unfassbar innovationsloseste Scheiße war, die ich seit langem gesehen hab? Merkt das keiner? Deswegen machen sie lauter Remakes von uralte Sachen. Weil sie meinen, dass ich als erwachsener Mo mich hinsetz und Spyro spiel. Na, werd ich net. Werd ich einfach net. Ich erinner mich gern zurück, aber nein, ich werd's net nochmal spielen. Wolverine schaut krass aus. Ja, tut's. Ich versteh das. Und ich hab die beiden Spider-Man-Spiele auch gemocht. Sehr sogar. Das erste vor allem war wirklich grandios gut. Aber was da sehr viel ausgemacht hat, ist die Open World und ich als Spider-Man, der sich da durch die Gebäude schwingen kann, und das hat wirklich sehr lang gedauert, bis das langweilig geworden ist. Ich könnte mich nicht daran erinnern, dass ein Wolverine irgendwelche sonderlich grandiosen Movement-Skills hätte, weil wenn ich mit dem Wolverine dann da einfach durch die Stadt rennen muss, dann weiß ich net, glaub ich, langt das net lang. Die neue Star Fox Auflage is auch a Frechheit. Da hab ich mich net so befasst damit. Das hab ich zwar auch gehabt für den Super Nintendo. Do a Barrel Roll! Aber ja. Hot Take, GTA kommt net in 2026. Leo, ich glaub's auch erst, wenn's soweit is. Wann soll's kommen? Mitte, Ende November, gell? Jetzt muss man, wenn sie's verschieben, dann muss die Ankündigung dazu relativ bald passieren. Relativ bald. Breit is schon wieder nochmal. Ich bin nur Vierschichtarbeiter in der Zahnradfabrik in Passau. Solang's noch geht, das Leben genießen. Danke dir, bis jetzt ging's immer, wir kaufen uns so eigentlich net viel, der Urlaub is wichtiger. Haha! Schau, schlaue Menschen. Schlaue Menschen, das mag ich. Mir machen wir's nämlich ganz genauso. Wir kaufen uns das ganze Jahr nix oder haben wir recht sparsam. Da hab ich schon oft einmal drüber geredet. Ich glaube, ich leb wirklich extremst sparsam. Außer das Finanzamt kommt und steckt da seinen Arm bis daher ins Arschloch, dann vielleicht kurz einmal net, aber da kann ich nix dafür. Oder am Hund fallt ein, er braucht wieder mal einen Notfall am Sonntagnachmittag. Oder der Katz fallt ein, das Auge fallt ihr wieder mal aus am Sonntagnachmittag. Weil einen anderen Tag wird ein Viech bei uns offensichtlich nicht krank, aber ist ja wurscht. Abgesehen davon leben wir auch sehr sparsam, und wenn dann Urlaub ist, drauf geschissen, los geht's. Kann ich verstehen, haben Sie viel Spaß, enjoy the time. Xenomorph, merci für 68 Monat. Jack the Ripper, merci für 59 Monat. Hab ich irgendjemanden übersehen? Colin, merci für 54 Monat. Angeblich soll ein neues Open World rauskommen, Piraten-themed. Das wievielte Open World Bullshit-Nudelspiel is denn das? Muss ich schnell was schauen. Muss ich schnell was schauen. Flashbang, warum is das nicht Flashbang? Kruzifix, da loggt man sich ja mal ein Wochenende ein und geht nix mehr. Warum geht denn das jetzt nicht? Hallo? Jetzt geht's. Passt. From Software angeblich geleakt, von dem hab ich noch nix gelesen. Auf das hätt ich eigentlich die ganze Zeit gewartet. Das war eigentlich so die einzige große Hoffnung gewesen, dass mittendrin auf einmal FromSoft mit Sekiro 2 oder irgend sowas daherkommt oder mit was ganz was Neuem oder mit was auch immer. Angeblich sollen, sie sollten es nicht weiter. Wolverine schaut halt aus wie durchrennen und prügeln und nicht viel mehr. Ich mag natürlich euch jetzt nicht schon wieder Spiele kaputt machen, bevor sie überhaupt da sind. Aber das ist dieselbe Spider-Man-Engine, das ist alles das Gleiche. Ja, wie heißt der Entwickler? Insomniac, glaube ich. Das Kampfsystem wird sich gleich anfühlen. Es spritzt wieder ein wenig Blut und du bist der Wolverine, der ist grantig. Und ich bin es leid, dass ich sag, ich finde ein Wolverine, sein Originalanzug, dieser gelb-schwarze Ding, absolut peinlich und einfach nur peinlich. Ist einfach nur peinlich. Sicherlich wird's andere Anzüge geben, wie in Spider-Man natürlich auch. Aber trotzdem, ein Wolverine ist schon ganz cool, aber das Kampfsystem auch in Spider-Man stumpft relativ schnell ab. Und diese Insomniac-Spiele, die dauern halt gern einmal, weiß ich nicht, 15, 25 Stunden, ohne jetzt in der ganzen Open World die ganze Scheiße zum Sammeln. Und ich weiß nicht. Vielleicht wird's eins der besten Spiele jemals, das kann auch sein, aber so hundertprozentig trauen tu ich dem jetzt einmal nicht, weil da, das Ding verkauft sich hauptsächlich, weil da Wolverine draufsteht. Erstmal. Noch mehr Piraten? Na. Naja, so viel Piraten haben wir nicht. Windrose. Von GTA 6 hat man noch kein Gameplay gesehen. Das stimmt, stimmt. Das ist absolut richtig. Noch gar keins, gell? Hat's nicht einmal ein geleaktes gegeben von das, das ewig alt ist und ganz furchtbar ausschaut? Was ist deine Meinung zu Saw Genesis? Ein Story-Singleplayer-Spiel wäre wahrscheinlich doch besser gewesen. Meine Meinung zu Saw Genesis ist, hat da irgendjemand danach gefragt? Hat irgendjemand, weiß ich auch nicht. Es gibt Dead by Daylight, das scheint mir das beste asymmetrische PvP-Horrorspiel zum sein, das es gibt. Ich hab's selber nicht lang gespielt. Das gibt's immer noch. Ob wir da jetzt noch eins brauchen von Saw? Ich glaube nicht. Ich sag Dead on Arrival. Dreistellige Spielerzahlen nach der ersten Woche. Ich hoffe, dass Planet Zoo 2 nice wird, hab den ersten Teil geliebt. Das ist aber die Simulatoren, Schmarri, die Park-Simulatoren, die wollten wir letztes Jahr im Sommer schon spielen. Ja, jetzt ist der James Bond dazwischen gekommen, also den werden wir auf alle Fälle nochmal weiterspielen. Und am Mittwoch spielen wir Monkey Island. Und beide Spiele haben so eine 10 bis 15 Stunden Playtime. Also theoretisch können wir die durchzocken bis zum Juli. Da wird uns aber wahrscheinlich langweilig, da werden wir uns irgendwas ausdenken müssen. Entweder bei der Hälfte aufhören und irgendwann dann einmal weiter da oder was auch immer. Plague Tale kriegt auch einen Ableger, Resonance, ja, da kann ich auch drauf scheißen. Die Geschichte von der Plague Tale ist vorbei für mich. Call of Duty Modern Warfare 4, was sagst du da dazu? Mag wirklich jemand wissen, was ich zu Call of Duty sag? Wer noch mehr Call of Duty kauft, dem gehört's nicht anders. Da können sie noch so oft draufschreiben, Modern Warfare 4 und keine Clown-Skins. Na, das wird wiederkommen. Na, ich mag kein Call of Duty mehr spielen. Wo ich weiß nicht, ob ihr das auf dem Schirm habt. Das interessanteste Shooter-Projekt seit keine Ahnung wann ist War Dogs. Einfach mal danach auf YouTube danach suchen, da gibt's ein paar, da ist jetzt nämlich Gameplay released worden, ein halbstündiges Gameplay-Video, und wenn das so ausschaut und so rauskommt, das ist Pre-Alpha-Gameplay, ja, wohlgemerkt, da ist demnächst der Playtest, da kann man sich übrigens auch anmelden. Als hätt Arma, Battlefield und Tarkov ein Kind gekriegt. Kein Extraction-Shooter, kein, was ist das andere? Kein Battle Royale. Es ist ein riesengroß ongoing Warfare, 100 Leute auf der Map, riesengroß, aber mit Hardcore-Feeling. Das heißt, echtes Waffenverhalten, nicht wie in Call of Duty, ja, hier sei so Slide Cancel, hier springen, auf wie da, plupp, keine Ahnung was, pff, Headshot, 360, achtfach Scope, leck mir am Arsch und so weiter. Das gibt's halt da nicht. Es gibt Fahrzeuge, kannst Gebäude einreißen und was ich einen Geniestreich finde, ist, da gibt's Geld. Ja, also für alles, was du tust, kannst du Geld verdienen und dann kaufst du dir dein Loadout, deine Waffen und Rüstung und keine Ahnung und so weiter, während einer laufenden Runde. Und das, glaube ich, ist eine ziemlich coole Idee. Es gibt keine Begrenzung von Squads. Also du kannst zu zehnt mit deinen Mates spielen auf so einer Map und es klingt absolut geil. Klingt zu schön, um wahr zu sein. Wir werden sehen, was es kann. Was ist deine Meinung vom geplanten Herr-der-Ringe-Spiel? Abwarten. Abwarten. Also ich hoffe, dass sie Warhorse, du redest wahrscheinlich von Warhorse Studios, die KCD 2 gemacht haben. Die haben ja angekündigt, es kommt ein weiteres Spiel aus dem KCD-Universum und gleichzeitig ein Spiel von Herr der Ringe. Und ganz ehrlich, wenn ich ein Herr-der-Ringe-RPG bekomme, das sich so spielt wie KCD 2, dann kriegen die von mir so viel Geld, wie sie haben wollen dafür. Aber ich bete, dass sie das relativ kleine Studio nicht übernimmt und da reinscheißt. Ich sag bloß der DLC und die DLCs für KCD 2 waren, also die waren eine Frechheit. Das ist eine Unverschämtheit gewesen. Wenn ich das mit dem Hauptspiel vergleiche. Das Hauptspiel ist eine glatte 10 von 10, von vorn bis hinten. Eins der besten Spiele, die ich jemals gespielt hab. Aber die DLCs sind eine Frechheit. Das ist ein Cash Grab. Kann jetzt auch wieder alles, aus dem KCD-Universum kann jetzt auch wieder alles heißen. Ich bin mir nicht sicher, was sie geschrieben haben. Ob's nochmal eine Geschichte mit dem Heinrich ist und so weiter und so fort, das weiß ich nicht, aber es ist auf alle, sagen wir mal, es ist KCD 3. Im besten Fall. Da müssen wir einfach abwarten. Man hat's bei Dead Island gesehen mit Gollum, was passiert, wenn man sich übernimmt und will zu viel. Also Gollum war ja die größte Frechheit, die sie jemals überhaupt gemacht haben. Wie schaut's aus mit Crushed in Time den Sommer? Weiß ich noch nicht. Birger, hast du den Trailer vom neuen Resident Evil Veronica gesehen? Geil, wie viel hörst du eigentlich zu, wenn ich irgendwas sag? Bist du mal so 10 Minuten weg, oder? Bin auch auf den zweiten Teil von Kena: Bridge of Spirits gespannt. Das schaut auch ganz nett aus. Da haben wir auch schon mal überlegt, ob wir den ersten Teil im Stream spielen, haben wir aber nie dazugekommen. Hast Ready or Not schon mal ausprobiert? Wird was für einen Community-Zock, aber mit Mike, das schieb ich schon lang. Vorher hat mich übrigens einmal jemand gefragt, was ich fürs James-Bond-Spiel gezahlt hab. 70 Euro. Gibt's ja noch. Ich find keine Keys. Auf Kinguin kostet's mehr als 70 Euro, wenn du's da kaufst. Und sonst gibt's es nirgendwo anständig und alles, was so ein 50er kostet oder 55 Euro kostet, diese Keyseller sind mir so suspekt, da mag ich nix kaufen. Ich hab's ganz normal bei Steam gekauft. Bin oft unterwegs, wenn ich die schau. Wo bist denn unterwegs? Es ist 10:45! Wo? Was tut denn du? Casey, die DLCs sind alle nix, sind wir ehrlich, waren im Einser schon mittelmäßig bis unter aller Sau und im Einser hab ich's nicht gespielt, zugegebenermaßen. Also Einser hab ich schon gespielt, aber DLCs nicht. Und im Zweier, ja, brauchen wir nichts mehr dazu sagen. Das haben wir, glaub ich, alle gesehen, wie gut die DLCs waren im Zweier. Also es war eine Vollkatastrophe. In der Schweiz. Ja, aber wo bist denn du jetzt grad? Es ist 10:45. Wo bist du, im Auto? Oder? Daedalic ist aber eigentlich für seine Point-and-Click-Adventure bekannt gewesen, Edna bricht aus et cetera. Und dann ist aber der Gründer, glaub ich, nausbissen worden und Gollum hat halt fertig werden müssen. Spielst oft auch wieder das Aqua-Game, was du zuletzt gespielt hast? Ah, du meinst wahrscheinlich Subnautica? Nö, Subnautica ist raus. Sind wir uns ehrlich, da bin ich jetzt auch so gnadenlos ehrlich, ich hab mich auch mindestens 3 Stunden lang, 4 Stunden lang gnadenlos von dieser Grafik blenden lassen. An alle Subnautica-Fanboys, sie müssen jetzt hart sein und so ein bisschen bin ich auch, weil ins 1 hab ich mich auch sehr verliebt. Subnautica 2 ist einfach Subnautica 1. Da ist nichts Neues. Nichts. Das ist ein Grafik-Update und das war's. Das U-Boot schaut anders aus, die kleine Turbine schaut anders aus, die ist jetzt an meine Arm dran. Die Materialien sind die gleichen, die Crafting-Sachen sind die gleichen. Also, die Erzählweise, schwimm da hin und such irgendeinen Scheiß, ist absolut das gleiche, ist einfach das gleiche Spiel. Es schaut schön aus. Und ich hab mir nach 2 Stunden hab ich mir noch nicht viel gedacht. Ich war halt auch, oh, das ist schön und das ist schön. Bis mir dann halt so langsam einfach, sogar das Base-Building ist das gleiche. Das Menü ist genauso beschissen wie im Einser. Ich muss 28, wenn ich acht Objekte hab, die ich bauen kann, muss ich achtmal scrollen, bis ich zum letzten hab. Lauter so Sachen, da hab ich mir gedacht, Leute, wer weiß, vielleicht dreht sich das Spiel noch auf halbe Achte in die nächsten 2, 3 Jahren. Aber in 2, 3 Jahren interessiert's mich halt nimmer. Wir können da schon nochmal reinschauen irgendwann, aber Subnautica ist erstmal raus. Ist erstmal raus, so, ist nix. Außerdem hab ich's auch an die Zuschauerzahlen gemerkt. Da hab ich schon ein paar Mal jetzt gesagt, natürlich ist das nicht unwichtig. Natürlich fällt mir das auf, wenn wir am ersten Mal Subnautica spielen, 1200 Leute konstant haben, wo ab der Hälfte vom Stream auf einmal der passiert, und dann im zweiten Stream knapp 600 Leute herin sind. Dann muss ich das als Streamer und Content Creator ernst nehmen, somit, ja, da sind jetzt 50 Prozent der Leute weg, vielleicht liegt's am Wetter. Gut, natürlich ist jetzt nicht bloß das Spiel dran schuld, da kann auch ich einmal schuld dran sein, so ist das nicht. Aber es ist halt schon sehr auffällig. Heute waren wir nämlich auch wieder über 1000 Leute. Da bin ich jetzt gespannt, wie das nächste Woche mit James Bond ausschaut. Es ist ein bisschen schade, dass das heute nur Tutorial und Ausbildung war. Aber ich glaub, man hat schön gesehen, wie das wahrscheinlich inszeniert wird. Das wird sehr actionreich, da bin ich mir sicher. Und wenn die Story ganz cool ist, dann ist es, als täten wir uns miteinander einen Film anschauen. Und dann ist doch das tipptopp. Wenn's nach Aufrufezahlen geht, müssen wir einen Landi spielen. Nein, mir geht's nicht darum, was die meisten Leute da reinbringt, aber ich bemerke, wenn auf einmal die Hälfte der Leute weg ist, die normal immer da sind. Okay? Das ist ein Unterschied. Genau, Schwadron im Sommer. Wir werden nie wieder einen Landi spielen, okay? Damit das auch mal so, damit in aller Deutlichkeit ausgesprochen ist, ich werde nie wieder hier drin einen scheiß Landwirtschaftssimulator spielen. Und wenn, dann an Tag 1, wenn er rauskommt und 1 Minute vor 2 Stunden geh ich aus dem Spiel raus und gib ihn wieder zurück. Okay? Weil das fast noch eine dreistere Verarsche is wie FIFA. Und wer das net sieht, dem kann ich net helfen. Er muss zurücklassen. Musst du zurücklassen. Aber natürlich, wie soll ich sagen, nehmen wir am ersten Tag natürlich einen Landi mit. Den nehmen wir natürlich mit, um die ganzen Bauerntrottel einmal wieder einer zum Schwarm. Ah, das machen wir schon. So ehrlich bin ich dann auch. Der Geibi Sepp sagt, weilst fragst, bin im Zug zwischen Zürich und Luzern Richtung Vierwaldstättersee. Sie haben im Zug, da sitzt du doch einfach. Oder was jetzt 20, bist jetzt im Zug auf und ab gelaufen, währenddessen ich verzählt hab, was die einzigen drei Spiele im Games Summerfest war, die mich interessieren. Was tust denn du? Ich hab die Testversion vom Gate Guard Simulator, wo du ein mittelalterlicher Torwächter spielst und entscheiden darfst, wer nei darf. Muss ich mir einedüdeln, ich hoff, es wird lustig. Das is mir schon vorgeschlagen worden, is mir schon vorgeschlagen worden, das hab ich schon auch auf der Wishlist. Net, wenn ich umsteigen muss. Ja, gut, das stimmt. Ja, okay. So, jetzt such ich die Linie aus und schau, ob du umsteigen musst. Wenn du mich angelogen hast, kriegst du einen Lifetime-Bann. So. Wo hast du geschrieben? Zugverbindung Zürich. Du hast jetzt nicht damit gerechnet, gell? Zürich, Luzern. Muss ich da umsteigen? Ja, gut. Es gibt 39 direkte Züge pro Tag. Herr Geibifi, was sagen wir da dazu? Sagen wir da dazu? Kannst du mir viel verzählen, du. Den hab ich auch nicht mehr gespielt seit 6 Monaten. Was denn? Wo waren wir nicht? Wo waren wir jetzt gerade? Weiß nicht, ich hab irgendwo eingepulvert. Jetzt ist 10:45, Kinder. Als ob ich die anlügen tät. Ja, ja. Das könnt ma aber echt einmal machen, uns miteinander einen Film anschauen. Das hätt ich schon lange mal da, wenn ma viel mehr auf YouTube streamen dürfte, ohne dass ma einen Lifetime-Yeet kriegt. Der Mister Fink schreibt, ich denk, ich bin spät. Ja, ganz knapp. Aber James Bond ist ein gutes Spiel. Ich wünsche dir viel Spaß beim Nachschauen, wenn's Bock hast. 75 Minuten musst du noch durchhalten. Ja, ich bin sowieso allein. Birgerin schlaft schon, ich muss ja leise sein. Was macht der Birger heute noch? Ich sag das, wie's ist. Ich werd mich jetzt da hersitzen, jetzt hol ich mir erst einmal einen eiskalten Dr. Pepper. Dann zieh ich mir mal das T-Shirt aus, das ich vollgeschwitzt hab. Jetzt, wir haben ja wieder in der Phase, da wo ich mein Letten vom Hirn runterkriegen kann. Es ist halt jetzt der heiß, weißt du, eh. Der Abgedreht fragt mich, bringst du mal wieder ein Liedl raus, so wie Blau-Weiße Karos? Alter, what year is it? Das ist auch schon wieder 6 Jahre her. Ich weiß nicht, ob ich jemals wieder mit der Musik anfange, aber und wenn, dann eher nicht so was, wir preisen unser Bundesland und so. Auf was ich Bock hätt, war bayerischer Porno-Rap. So wie früher. Pimp-Legionär, Lutsch mein Schwanz et cetera. Das tät ich lustig finden. Was meinst du, wie's da spitzen täten alle? Was meinst du, wie's da spitzen täten? Als Watchparty ohne Bild und Ton? Eigentlich auch lustig. Was machen deine Katzen? Die schlafen und haben Fett. Wie viel Liegestütz wirst denn du noch schaffen? Boah, leck. Ich glaub, dass ich mir 10 da nicht mehr noch zutrauen. 10 aufwärts wird's dann, glaub ich, happig. Ich weiß auch gar nicht, wann ich das letzte Mal in meinem Leben ein Liegestütz gemacht hab. Ich sag's, wie's ist. Und wahrscheinlich wären 10 schon happig. Drehen wir's einmal ein wenig runter, sagen wir mal 6. 6 tät ich mir zutrauen. 10 wären Beweis. Na? Was sagst du zu Kollegen Farid Bang, neues Lied, Requiem? Vielleicht die Junge, ich hör nicht so viel aktiv Kollegah und Farid Bang. Um ganz ehrlich zu sein, die ganze moderne Hip-Hop-Scheiße ist so peinlich, dass es fast zum Weinen ist. Und zugegeben, da ist Kolle und Farid ist da noch, wie soll ich sagen, das am wenigsten peinlichste. Ich glaub, ihr wisst schon, keine vier schaffst. Deine Mam schafft vier. Massen, du Fettsau, halt dein Maul. Das haben wir schon lange nicht mehr. Einfach mal gnadenlos und jeden komplett daneben. Warum nicht, Alter? 10 sind nicht mal schlecht. Ich glaub, ich schaff keine 10. 5, 6. Ich glaube, ich habe in meinem Leben noch nie eine geschafft. Haha, das liegt an den Riesendepp. Da sind Sit-Ups schlimmer. Sit-Ups tät ich wahrscheinlich auch nicht mehr schaffen. JBG eher OFL, olt, fett, langsam. Ja. Deutschrap war immer peinlich? Na, war's net. Na, Ende der 90er, Anfang der 2000er war's das nicht. Aber dann is es sehr schnell peinlich worden. Da geb ich dir schon recht. Aber es gibt ein paar Perlen, die heit auch noch richtig gut funktionieren. Warum gibt's den Kackstift-Express nicht auf Spotify? Das ist eine gute Frage. Weiß ich nicht. Sit-ups sind unnötig, ist richtig. Brauch kein Sixpack, ich hab a Bierwampen. Ja, gib mer's, du dünne Nudel, zwei, wenn's Glück hast, wenn's bergauf geht. Kann ich nicht ernst nehmen. Kann ich nicht ernst nehmen. Wer keinen geraden Satz schreiben kann, kann ich nicht ernst nehmen. Ich find Dame sehr gut, muss ich sagen, zumindest die alten Tracks. Das ist jetzt auch nicht so meins. Birger Lex, hast wahrscheinlich sogar recht. Ah, verdammt nochmal. Liegestütz sind Standard bei uns im Schwertkampf fürs Aufwärmen. Ich freu mich schon wieder auf morgen. Warum dann ein trauriger Smiley dahinter? Du hast dich doch selber bewusst dazu entschieden, du machst jetzt Schwertkampf. Und jetzt sitzt du einen Tag vorher da und jammerst, weil's so anstrengend und so. Warum tust du das denn dann? Sebian, this doesn't make fucking sense. Du wolltest jetzt einfach nur reinflexen, dass du Schwertkampf machst, weil's super cool ist. Sag's, wie's ist, gib's halt wenigstens zu. Hey, lass meine Legasthenie sein. Die hab ich auch, tu dir nicht an. Ich kann nicht richtig lesen und schreiben. Wie hat denn der eine deutsche Rapper geheißen, der sich das halbe Hirn weggesprengt hat in seinem Crackkeller? Das ist eine Geschichte, die höre ich zum ersten Mal, glaube ich. Alligatoah war Peak, Alligatoah ist in, Scheiße, ich weiß nicht, wie die Alben heißen. Ich schandmaul weiß nicht, wie die Alben heißen. Musik ist keine Lösung. Das war das zweite. Das erste ist, glaube ich, Schlaftabletten, Rotwein oder so. Diese beiden Alben. Damit ist in meinen Augen der Alligatoah der größte deutsche Musikkünstler, den wir haben und die nächsten 20 Jahre haben werden. Und zwar das Gesamtkonstrukt. Die Videos, die Musik mit die Texte und so weiter. Da schmeckt lang nix. Auch kein KIZ. Ich find KIZ, um ehrlich zu sein, gar nicht mal so gut. Die haben auch ein paar gute Nummern, brauchen wir nicht schmatzen. Auch sehr gute Texte, brauchen wir nicht schmatzen. Auch viel Schund, aber die hat der Alligatoah auch. Aber das Album Musik ist keine Lösung, speziell auch das Lied Musik ist keine Lösung, ist ein Meisterwerk. Fucking Masterpiece. Ich bin hauptsächlich beim Metal und da bleib ich ehrlich gesagt auch. Ja, aber ich hab es, wie gesagt, ich hab das 12. Lebensjahr schon abgeschlossen. Ich muss mich nicht auf eine Musikrichtung einschießen, damit ich cool bin, sondern ich kann mir einfach von allem ein bissel was anhören und dann sagen, ja, das ist doch nicht schlecht. Mir muss ja vielleicht noch nicht einmal die Musik an sich gefallen, sondern mir gefallen die Inhalte der Texte. Mir gefällt, ich kann wertschätzen, was ein Alligatoah da aufzieht oder aufgezogen hat. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Irrsinn, ist das. Ich hab auch genügend Metal-Bands, die mir taugen, genügend Alternative Rock-Bands. Aber ich hab mich mit allen Musikrichtungen auseinandergesetzt in meinem Leben. KIZ, da han vor allem die Alten gut, das Neizeig ist so ein Chartgewäsch. Da zitiere ich doch gleich mal den Alligatoah. Das ist zwar jetzt um zwei Ecken gedacht, aber egal. So, ja, vor allem die alten Sachen. Denn sie werden, Perlen vor die Säue, denn sie werden sich nur streiten, wer dich am längsten kennt. Und er hat so recht. Und er hat so recht, er hat so recht, er hat so recht, er hat so recht. Metallica, die alten Sachen schon, nein, nicht. Entweder du bist Fan von einer Band oder du hältst dein Maul. Ich meine jetzt übrigens nicht die persönlich da, sondern es gibt so viele, wie oft, dass mir ich anhören hab müssen, ja, Metallica, bis Master of Puppets, so ist ein Ober, totaler Scheißdreck. Ja, halt doch dann dein Maul. Halt doch die Schnauze dann. Dann geh auf kein Konzert mehr. Ja, aber die haben nächstes Jahr in Minga. Trailerpark war auch grandios gut, ja. Trailerpark Schule. Unbedingt. Wer Bock hat, der hört sich einmal Trailerpark Schule an. Wir haben alle in der Schule geraucht und jetzt sieh uns an. Oder irgendwie so. Es ist eines der besten Lieder, ich liebe es. Ich kenne Birger schon seit der 300er Synchro. Ja, genau so was meine ich. Ich weiß nicht, was da, ja, nicht so, bist du ein besserer Mensch wie die anderen. Ich hab dich schon gefeiert. Da hat dich noch keiner kennt. Ja, was, danke natürlich, aber was. Das weiß ich auch, dass die Sachen damals schon gut waren. So. Birger, ich hab heute den alten Livestream von dir gesehen. Damals war Emily bei Linkin Park brandneu und deine Meinung war eher so semi. Hat sich das inzwischen geändert? Ja, hat's tatsächlich. Es ist zwar immer noch kein Linkin Park für mich, aber die beiden Lieder, Heavy Is the Crown. Fuck, und wie heißt das andere? Irgendwas mit Memory? Nein, die zwei meistgespielten Lieder vom neuen Linkin Park, The Emptiness Machine, han richtig gut. Han wirklich richtig gut. Aber es ist für mich kein Linkin Park. Nach wie vor nicht. Dafür, so ehrlich muss ich aber auch sein, von den 11 Lieder, die auf dem Album sind, sind die zwei gut, das andere ist alles Schrott. Das ist alles Dreck. Was man übrigens auch wunderschön an die Streamzahlen ablesen kann. Lass mich mal schauen. Bin mir fast sicher, ohne dass ich jetzt das gewusst hab oder nachgeschaut hab, wie heißt denn das Album? From Zero Deluxe, From Zero. Schauen wir doch mal. Genau, Emptiness Machine, 871 Millionen. Heavy Is the Crown. Was? Emptiness Machine hat noch mehr Aufrufe wie Heavy Is the Crown. Heavy Is the Crown ist 100 Mal besser als. Da kannst du richtig schön zuschauen, was die Schrottlieder sind und was die guten sind. Und das ist ein bissel schade. Spotify hat alles kaputt gemacht. Schade. Aber mei, ich bin sehr froh, dass ich noch im Zeitalter der CDs und Discmans aufgewachsen bin. Wir sind morgen am Linkin Park Konzert in Wien. Schauen wir mal, was wird. Hat Linkin Park nicht sprichwörtlich vor 24 Stunden in Rock im Park gespielt? War da nicht Linkin Park und Limp Bizkit? Mr. Fink mit dem Walkman, ja, ich auch noch, ich hab noch mit dem Walkman Zeitung austragen. Einer der besten Künstler, Sleipnir, kenn ich nicht. Ich 25, kauf mir CDs, weil Klang tausendmal besser ist. Birger, lass einfach unkommentiert und geh einfach und hab jetzt einen Tag Geburtstag und sag einer, dass wir uns am Mittwoch wiedersehen. Was? Ich hoff, Kali, ich hoff, das war ironisch gemeint. Damals, als der Birger die Version erste von Weißblaue Karos war, meine Birger-Entdeckerzeit. Boah, das ist 12 Jahre. Die gute alte Walkman, das waren noch Zeiten. Das ist wahr. Hab Linkin Park mit Chester kurz vorher am Nova Rock gesehen, bevor er, ja, hab mich sehr gefreut, dass ich ihn noch gehört hab live. Ich hab ihn echt mehrfach live gesehen und gehört. Ja, das 2007er Line-Up war am Start bei Rock im Park. Vielleicht meint er ja SACD, dann hat er recht. Ich weiß nicht, was er SACD hat. Ich glaub nicht, dass er die meint. Hast du den Michael Jackson Film angeschaut? Ja! Hab ich schon gesehen. Das hört sich jetzt ein bissel blöd an, aber es ist einfach so, das hab ich selber erst wieder rausgefunden. So nach dem Film so ein bissel. Ich bin großer Michael Jackson-Fan. Das ist der größte Künstler, den dieser Planet jemals hervorgebracht hat. Das ist absolut insane, was dieser Mann gemacht hat, in den 70er schon. In die 60er teilweise schon als Kind. Das ist absolut insane. Den Film kann man sich wirklich anschauen. Ich glaub nicht, dass da so die ganze Wahrheit drin ist und so, aber er ist einfach schön zum Anschauen. Was dieser Typ abgezogen hat, ist absolut gestört. Und das beste Lied auf diesem Planeten bleibt für immer und ewig Michael Jackson, Smooth Criminal. Ja? Und an alle erschütterten Kinder jetzt daheim, die meinen, wie, Smooth Criminal ist doch von Alien Ant Farm, oder nicht? Nein, ist nicht. Sondern vom größten Künstler unserer Menschheitsgeschichte. Von dem ist es. So! Keiner kann MJ die Hand reichen, nicht einmal im Ansatz. Da schmeckt gar nichts hin. Nichts. Falls jetzt irgendein Spacko daheim sitzt, ja, aber Taylor Swift ist, halt dein Maul. Halt dein Maul! Ohne an Jackson daat's Taylor Swift heit, weiß ich nicht, im Mecki Pommes braten. Da hat Elvis noch was mitzureden. Das ist der Einzige, der tatsächlich vielleicht so im Ansatz noch ein bissel hinschmecken kann, aber auch ein Elvis ist gegen einen Michael Jackson ein Witz. Ein literally Witz zum Auslachen. Aber der Vater von Michael Jackson find im Film auch ein bissel zu nett gespielt, aber ansonsten, also, mei, keiner von uns war dabei, wie es da wirklich zugegangen ist. Aber wahrscheinlich hat er ihn sein Leben lang so droschen, dass es zu spät ist. Freddie Mercury, auch nicht. Null. Null. Da geht's jetzt auch gar nicht, über persönliche Geschmäcker kann man natürlich streiten. Mag ich jetzt den Freddie Mercury seine Stimme lieber, mag ich an Jackson Mike seine lieber, mag ich an Elvis seine lieber? Und es geht um Fakten. Ein Michael Jackson hat sprichwörtlich in den 80ern Sachen gemacht, Musiksachen gemacht, die 20, 30 Jahre seiner Zeit voraus waren. Der Mann hat Musikvideos erfunden und ist innerhalb von kürzester Zeit, ich weiß gar nicht, wie, Ich glaub, die zwei bekanntesten Personen auf diesem Planeten. Hitler, Michael Jackson. Fahr irgendwo nach fucking Afrika, nach Suaheli in den tiefsten Dschungel und frag irgendjemanden: An wen denkst denn, wenn ich des mach? Hihi. Hihi. Das kann ich gar nicht noch, das kann kein Mensch nachmachen. Und jeder wird dir eine Antwort geben. Also da schmeckt kein Queen ohne, da schmeckt kein Freddie Mercury ohne, da schmeckt überhaupt nix, schmeckt da ohne. Kannst vergessen. Kannst du knicken. Der Falco. Ja, der Falco vielleicht schon. Das Thriller-Video ist so nice. Da gibt's viele Videos, die super nice. Schau, das Smooth Criminal Video. Ist auch cool gemacht für seine Zeit. Ein Thriller-Video. Du musst dir mal vorstellen, wann das war, wann war das? 82 oder so. Die Leute haben vorher sowas noch nie gesehen. Der hat einfach zwei Generationen übersprungen, der Typ. Der Typ hat einen Affen zu Hause gehabt, der Bubbles geheißen hat. Das ist noch das Nächste, was der Harald schreibt. Der MJ hat das meiste selber geschrieben. Ja. Kommt auch noch dazu. Der Jackson ist einfach ein Ausnahmetalent gewesen in allen Dingen, der seiner Zeit so weit voraus war, dass es nimmer feierlich ist. Und ich wüsste keine andere Künstlerperson, die da nur im Ansatz ohne schmeckt. Nur im Ansatz. Der Mann wollt Marvel kaufen, 30 Jahre bevor Marvel so war, wie es heut ist. Der wollt ins Filmbusiness einsteigen. Der hat Beatles gekauft. Der hat... Was hat denn der Elvis da? Außer ausgeschaut wie ein aufgedunsener Fettsack. Sag mir drei Lieder vom Elvis. Ich möchte wetten, dass von 470 Leuten, die noch da sind, 460 kriegen keine drei Lieder vom Elvis zusammen. Oder von Queen und Bohemian Rhapsody, klar, zählt nicht. War wahrscheinlich ein Echsenmensch. Ja, möglich. Kann ein Außerirdischer gewesen sein. Und war auch extrem pingelig mit der Performance von den Tänzen auf der Bühne, die Choreo auch von ihm selbst. Da gibt's genügend Videos, genügend Videos, Privatvideos auch. Mittlerweile haben wir ja Internet, da wo du das siehst, wo er auf der Bühne steht und mit den Leuten das eintrainiert und so weiter und der ums Verrecken keine Ruhe gibt. Das hat schon seinen Grund gehabt, warum der Mann war, wo er war. Ich lese immer nur MJ und muss an Michael Jordan denken. Der Michael Jordan ist das Pendant im Sport. Es wird nie wieder einen größeren Sportler geben als einen Michael fucking Jordan. Nie wieder. Da schmeckt da nix. Ja, ein Cristiano Ronaldo vielleicht. Von der Hingabe und so weiter und so fort. Den kann man auch wieder, das ist persönliches Empfinden, wichst euch nicht gleich wieder in die Hosen. Mag ich einen Messi, das ewige Gebattle Messi und Ronaldo. Was ein Ronaldo geleistet hat für den Fußball, sowas wirst du nie wieder sehen. Nie wieder. Nie wieder. Nachdem der Eminem ihn disst hat, war die Antwort vom Jackson, da sein Katalog, ja, das stimmt. In was für einem Lied disst der Eminem den Jackson? Da kommt er auch vor, wo er seinen Unfall verarscht mit die Haarbrenner und so. Und dem Jackson hat halt das gar nicht taugt. Er hat gesagt, das ist ja mit 30 Jahren Musikgeschichte und so. Das ist ja das Lächer-, man kann am Eminem, es wird nie wieder einen größeren Rapper wahrscheinlich geben. Kann man auch nicht besser so, natürlich schießt er in alle Richtungen, aber ich find's einfach lustig, wenn der Michael Jackson dann hergeht so, sagt so: Alter, in 30 Jahren hat mich kein Mensch, in 30 Jahren hat mich nicht einmal jemand verarscht oder so beleidigt oder keine Ahnung was. Und dann ist er hergegangen und kauft einfach einen Eminem seine Musik zusammen. Da muss ich sagen, Eminem, hätt man mal lieber das Maul gehalten. Sicher nicht der LeBron, ganz ehrlich, wer einen LeBron mit dem Michael Jordan vergleicht, gibt's genügend. Gibt's genügend Aussagen vom Shaquille O'Neal, vom Charles Barkley, wen haben wir noch? Auch noch, wie der Kobe noch gelebt hat und so weiter, wo das oft immer verglichen worden ist, so mit, ist der LeBron jetzt stärker als der MJ oder nicht, oder nicht. Und dann werden einmal Zahlen verglichen. Und dann muss der LeBron ganz furchtbar weit nach Hause gehen. Ganz furchtbar weit nach Hause gehen. So. Und jetzt gehen wir ins Bett. Meine Damen und Herren, es ist nun 23:02 Uhr. In 58 Minuten bin ich offiziell alt. Dann bin ich 27 plus. Und jetzt schleichen wir uns. Ich muss jetzt steil, weil sonst bringt mich die Birgerin um. Mich hat noch jemand gefragt, was ich jetzt tue. Ich hol mir jetzt einen eiskalten Dr Pepper. Ich ziehe jetzt den vollgeschwitzten Hodern aus. Dann werde ich mir ordentlich eine lustige Zigarette in meine Fresse hineinrauchen und am Balkon draußen zuschauen, wie ich alt wer, und dann geh ich ins Bett. So schaut's aus. Und jetzt schleichen wir uns. Philipp der Vlogger, merci dir. Hab ich noch irgendjemanden übersehen? Herr Endlicher. Doch, Schweiners von der Mam, merci für 23 Monate. Ich weiß nicht mehr, um was das gegangen ist. Das waren grad so viele Themen auf einmal. Sonst, glaub ich, hab ich keinen übersehen. Meine Damen und Herren, vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die Donations, vielen Dank für die Resubs, vielen Dank für die Mitgliedschaften. Vielen Dank für Ihre Teilnahme im Chat. James Bond ist gut. Am Mittwoch schauen wir uns Return to Monkey Island an. So sieht's aus. Und wer nicht da ist, der fährt von Lucan nach Zürich oder irgend sowas und steigt grad um. Schleicht euch. Meine Damen und Herren, Dankeschön. Habe die Ehre, bis Micke. Hoi! So, das muss gelangen jetzt. Nein, das war klar, dass du kommst immer noch in die letzten 30 Sekunden daher, du Sauhund. Ja, aber Birger, der vierte Nuller, tut dir doch nix. Sei ehrlich, natürlich tut er mir nix. Aber eine Runde ist halt eine Runde. Und natürlich überlegt man mal so, Alter, 40 Jahre, Alter. 40 Jahre ist schon lang. Ich überleg gar nicht so, dass ich alt wer, das interessiert mich einen Scheißdreck. Ich bin genauso behindert wie vor 10 Jahren und vor 20 Jahren. Aber man denkt so schon so ein wenig, alles gut. Noch nicht. Kannst du nicht. Das bringt massiv Unglück, wenn man vorher alles Gute wünscht. Danke dir. Schluss jetzt. Hashtag mehr Busen als Verstand. Bernie, merk dir den einmal. 40 Jahre ist schon eine lange Zeit. Hätt man mehr draus machen können, Birger, sei ehrlich. Sei ehrlich, da hätt man mehr draus machen können, wenn's kein so ein fauler Hund warst. So, jetzt trete ich aber nicht noch mehr ein, jetzt schleicht's euch davon. Ich wünsch euch was, wir sehen uns am Mittwoch. Okay, tschüss.